بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Боккъала АллахӀан хастам бу, тӀаккха хӀинца кхуза селхана къамел деш Ахьмад волчохь а, вай юха а, юха а дуьйцуш, всё равно мича тӀедогӀу вай юха а и барт, вай барт хила безар, вай цхьаъ хила дезар, тӀаккха хӀокху чохь хьаха а делира, тобанаш хила ца езар, тӀаккха хӀора сага шен-шен хӀума дуьйцуш, цхьа юкъера доьгӀна хила ца дезар аьлла. Ну, массарна а хууш ду и, массара осознавать деш хӀума ду иза, и нийса а ду иза. Иштта дан а ду иза, Дала а боху иза, иштта тӀаккха кху чохь деш нах бу. ТӀаккха даже Дала цхьана аятехь а цуьнан маьӀна муха ду, мушрик нахах, Делаца накъост веш болу нахах ма хуьлийла шу боху, шайн дин декъа а декъна, шайн кхетамаш бекъа а белла, хӀора а дуьйна цигахь даже «كل حزب بما لديهم فرحون» аьлла. ХӀора хьизба, хӀора парти ша-ша лелош дерг бен нийса а дац боху, шу ма хуьлийла боху Дала. ТӀаккха дуьйна и хӀума гуш а, и хууш а, хууш боху ду, и зеделла вай исторехь, хӀинца тӀаьхьа доладелла а дац, хӀинца соьл шортта а дуккха хӀума гинарш бу кху чохь, шуна дика а хуур ду иза, соьл вай цӀахь дуьйна дӀа дуй хьуна, и цӀераш тӀера дӀа а дуьйладелла. ТӀаккха хӀинца вайна дуьйцуш хаза ца хетахь иза, и къастамаш, вовшийн латарш тӀе а дуьллуш, вовшийн герз тӀе тохар тӀе а долуш, вовшийн цӀий Ӏанор тӀе а долуш, барт ийгӀа а ийгӀина, цу хенахь дуьйна хьадогӀуш ду вай, дуй? ТӀаккха хӀинца и дан ма дай иза вай, просто хаза дацахь иза, вон делахь иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьайогӀуш кхуза аренца исторехь догӀун юха, имарат кхайкхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дуй хьуна, иштта и бекъамаш, и хьадогӀуш, хьадогӀуш. И шадерг дуй хьуна уже ла а ца делла, хӀинца Ахьмадина дагадогӀу иза дуй хьуна, цу хенахь Джамбулат, Ахьмад цхьаьний бара, цхьаьний дара шу. ТӀаккха, хӀа, цу хенахь ас Джамбулатига, Джамбулат сан юьртахо ву, тӀаккха и ЦӀонтаро ву, тайпана со белхато ву, но тхо иштта цхьана юьртара хьаваьлла ву-кх дуй хьуна, тӀаккха цунна цӀера дуьйна дӀа вовзуш ву иза, вовзуш ву заочно, ну, иштта гергарло долуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхузахь а цхьаьний вовшахкхетар нислуш, хӀинца Ӏумар, кхидерш хууш ду хьуна тхо. Иштта ас аьллера цуьнга дуй хьуна, Джамбулат, делахь, ас со вахар вара нислора, Турце вахар нислора, Грузе вахар нислора, дуккха нахаца вовшахваьккхар нислора, иштта доьшуш, Египте деша воьдуш дуй хьуна, кхечанхьа воьдуш, тӀаккха цхьацца бусалба дин Ӏамадо бохуш лелаш вара со. Всё-таки хьаийца ийзи хӀара, ийзи? Хези. Доцца аьлча, иштта дуй хьуна, нахаца дехьа, сехьа са даима позици муха яра дуй хьуна, суна хӀинца ас и вай дуьххьара хьахийна долу. Барт бацахь нагахь санна дуй хьуна, цунах пачхьалкхан толам Дала иза шен хенна ца хуьлуьйту иза дуй хьуна, хӀунда аьлча даже хьадисехь деана ду, Бухари, Муслим хьадис ду-кх иза, шуна хезна а хир ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Деле кхо хӀума дехнера, шина жоп делла шена, цхьанне жоп ца хилла шена, аьлла цо. ТӀаккха цо дехна долу шиннах шен къам тӀе дуй хьуна, хи цӀене хӀаллак ма дехьа, я дуй хьуна, йокъанаш цӀене хӀаллак ма дехьа, аьлча, Дала жоп делла, шен уммати, то есть къоми аьлча, шен уммати вовшийн юкъахь, вовшийн хӀаллак ма байта ахь цаьрга, то есть вовшийн барт хилийта ахь церан аьлча, цунна шена жоп ца делла, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза вайн тӀехь дитина ду иза, дац? «لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», аьлла аят ду ас Дала. Ас шайна юкъера хьал шаьш ца хийцахь, шуна юкъера хьал хийцалур дац аьлла, иштта хӀокху дуьнен чохь лаьтташ закон ду-кх иза, дуй хьуна, хӀара де дӀадаьлча буьйса йогӀург хилар санна дуй. Амма тӀаккха и барт ца хилча дуй хьуна, юкъера ницкъ дӀа а болий, юкъе шеконаш а эгий нехан, хӀетте-ветте а цунах лаьцна аяташ диссина ду и селхана Ӏабдул-Хьамид цӀене дуьйцуш а дуй хьуна, Ӏабдул-Хьамид кала а дехира уьш оцу аяташкахь бохуш дерг. То есть иштта закон ду-кх, и барт ца хуьлий, толам хуьлуш бац тӀаккха. Барт хуьлий, толам хуьлуш бу, шадерг хуьлуш ду. Доцца аьлча, суна зеделларг хӀун ду, и барт хилар дуй, и бу-кх и толам, доцца аьлча. Барт хилийна, и всё, и толам бу, кхидӀа муха АллахӀа и неӀ муха йоьллур ю, цхьанне дена ца, ну, цхьа шеко яц, цу АллахӀа и неӀ йоьллург хилар дуй. Цхьа муьлхха саг даже хьадисехь билгал ма даккхара, Дала, Бухари хьадис ду, хӀокху умматана, хӀокху умматан, бирраджул фаджир аьлла ду, къинош летош волу саг карахула а даже гӀо дийр ду хӀокху умматан дуй. Цхьа а шеко йоцуш, просто барт хила беза, тӀаккха Дела элчан, алейхиссалату вассалам, шен асхьабашна чӀогӀа ларбина бу и барт дуй, чӀогӀа ларбина бу. ТӀаккха и барт до того чӀогӀа ларбеш хилла цо, ло Маккара дуй хьуна мухӀажирш болу, Мадинате дӀабахана болу, цкъа а вовшах гина а боцуш болу, дуьххьара вовшах кхетта болу нахах вежарий бина цо, ши ваша. Хьажал, хьо хьенехан ваша ву, хьо кхуьнан ваша ву хьуна. Хьо лахь дуй хьуна, хьан ирс, то есть наследство олу цунах, кхунна а кхочуш, иштта оццул барт латто гӀиртина иза. ТӀаккха и барт, шина саги барт ца хилчи, хӀокху уммат, дин умматан зе а хуьлу кхунна. ХӀунда аьлчи, до Лайлатул Къадр буьйса маца хир ю, хӀокху шен умматан кхаъ баккха араволуш волу Дела элча, алейхиссалату вассалам, хӀинца доккха хӀума ду-кх Лайлатул Къадр дуй хьуна. Цу буьйсанин 1000 баттахь йинчул юкъа Ӏамал дуй хьуна, и лар йоккха вай дуй хьуна, цу тӀе кхача а гӀерта, доӀа дан а гӀерта вай. Ма доккха ниӀмат дуй, дуй? И хӀокху буьйсина ю шуна ала, хӀокху буьйсина хир йолуш ю шуна араволуша, шина сагана юккъе барт эгӀина, церан шина дов а хезна, Дала дицдина-кх цунна иза. Цо аьлла-кх Дела элчано, алейхиссалам, иштта шуна кхаъ баккха. Дала вуьйш вара, вохуш вара ша. Ну, хьенех, минех юкъехь дов а гина, Дала дицди шена, и цхьа диканна хир ду шуна, тӀаьхьарлера 10 буьйсина лухийла аша иза аьлла. ТӀаккха представить, эр ду-кх вай дуй хьуна, тӀаккха муха хир ду, шина сагана юкъахь дин умматан зе хуьлуш хилчи, тобанашкахь, вовшийн барт эгӀича дуй хьуна, цунна хӀун беркат хир ду, цунах хӀун хир, хӀун толам хир бу дуй хьуна, муха хир бу иза вообще, хир ма бац. Цундела хӀокху иштта хьадогӀуш ду вай, цхьана шеко йоцуша, иштта и ца хилча дӀагӀур долуш ду. И гуш, цу хенахь имарат кхайкхийнехь а дуй хьуна, кхин кхайкхийнехь а, Дала коьртаниг а дуй хьуна, хӀуъа хилча а барт хила, вайна хала дац хӀинца тахана, хӀокху Абу Бакра, хӀокхеран жамаӀато ма-аллара дуй хьуна, вовшийн охьа а хиъна, вовшийн ехьаш гуш дуй хьуна, юкъахь вийна а, ваьккхина саг ца хилча дуй хьуна, дӀадерза хала хӀума а дацара, и нахана синтем хир бара, иштта и вайна оьшуш бара аьлла. Ара Ахьмад волчу иштта вигахь со, Жамбулат, чу хьуна вовшахкхеташ хила а ма хилара аьлла, тхойшиъ тӀаккха вахана, кхаьрца къамел а дина, хах, вуно хаза тӀе а лаьцна цигахь дуй хьуна. ТӀаккха къамел а дина, ас Ахьмадига цхьа доцца аьлчи, аьлларг иштта, хьо Ахьмад, вогӀур варий хьо, просто охьахаа, хӀинца, масалан, эццехь имарат агӀор ю, эццехь Идигов агӀор ю, эццехь Саралаповера агӀо ю, тӀаккха хьо а ву дуй хьуна, тӀаккха иштта и просто циге цхьа вовшахкхета меттиг нисъелча охьа а хиъна, къамел дан вогӀур варий, кхо вогӀур вара элира. Ша вогӀур ву, муьлххачу метте дӀа а вогӀур ву ша, ну, кхо хӀинца даима ма-аллара, Ахьмада сиха олуш ду-кх иза, некъан ямарт хилла ца аьлчахьаний, ша муьлххачу метте дӀа а вогӀу, хӀуъу дийр ду цу хенахь, элира цо дуй хьуна. ТӀаккха цунна Ахьмадина хӀета-вети а, машалла, дог йовха а йолуш, тӀаккха со Идигов волче, тӀаккха дохий вай цхьацца накъостий а, цига воьдуш хуьлу. Иштта аса сайгара лело йиш йолу хӀума лелийра аса иштта. Ну, са и болх сецна бацара, ну, гӀуллакх ца хуьлуш иштта цхьа хене делира. Цул тӀаьхьа юха хан яьлчи, тӀаккха бакъдерг дийцича, Ахьмада цу хенахь ала а аьлира соьга, ну, шайна цхьа хӀума луур ду, нагахь санний, оцу барте циге ваха ца вогӀуш волу саг ахь кхана Ӏуьйранна билгал ваккха а луур ду шена аьлла. Дац, иштта дарий иза? ТӀаккха и ца багӀахьа, тӀаккха хӀун хир ду, аша хӀун дийр ду, масала, оцу кегийчу наха хӀун дийр ду, со цхьацца векал вина, кегий нах бара, кхин цхьацца иша бара аьлчи, тӀаккха ас сайна хеташ дерг а дуй хьуна, вай барте ца вогӀучунна дан хӀума дац, барт болчо барт а бина дуй хьуна, цхьаьний дӀадаха дезар ду-кх дуй хьуна, иштта цхьа маьӀна долуш хӀума дара, иштта дарий иза? ТӀаккха и болх дӀабоьдуш иштта, кхин вайн гергахь сецна бацара иза дуй хьуна, делахь бакъдерг дийцича, может, соьгара ледарло яьлла хир ю дуй хьуна, и хабар иштта дара, вуьшта дара, тӀаккха Ӏелин башит яра сан зӀе дуй хьуна, тӀаккха юха со Турце дӀавоьдуш, хьавогӀуш, и цхьа зӀе доцца аьлча хилла яцара дуй хьуна. Цул тӀаьхьа барт маршо кхолла вовшахкхийтира тхо дуй хьуна, тӀаккха именно барт маршо кхолла аьлла ниет дацара тхан, вуьшта вообще сайца цу хӀуманна гӀуллакх ца хилла, цул тӀаьхьа юха Джамбулат, делахь бакъволу хӀара хӀума оьшуш хӀума ду, бусалба нахана юкъахь барт хила безара, вай хан дӀайоьдуш ю, цу Джамбулате шен къамел ду иза, цо, Ваша, зӀе ца хадийта, юха соьга хьадийцина, юха ца дийцина, цхьа хӀума напомнить дан мегар дарий аса? Дера, дера. Иштта кху ма-аллара, къамел хилла, юха хӀара хӀинца кхин сан зӀе ца хилла, Джамбулат цхьа шо даьлла цхьа, суна цхьа шо ах шо даьлла цхьа. Джамбулат юха а кест-кеста кхоччуш дара иза, хӀун гуш ду цунах. Цо, цунах гӀуллакх ца хилла, и Сайд-Ахьмад дӀа, шен гӀуллакх ца хилла, дӀавистар велла, цигахь эцна бохча и хилла шайн, ну, шен вийцинарг хӀинца и дийр вара цо цига а латтанера. А, цига хӀиттинера цо. Цунах цхьа а тайпа гӀуллакх ца хуьлуш аьлла. Ну, дика ду тӀаккха, Дала тӀаьхье беркате йойла. Иштта цхьа. ХӀа, иштта. Иштта сацо хилар, цунах хиларий? Вайна юкъа тӀаккха, иштта вай юкъа диллар, тӀаккха юкъа диллар. Ну, делахь со ала гӀертарг, ну, иштта хилла, цхьа юкъе меттиг а цига, суна гергахь ма цхьа болх, да, ну, иштта, цхьа са бехк болуш хӀума ду иза, дуй, аса ясность ца елар, са беа цундела боху. Са ледарлона, хӀокхуьнца, Ӏелин Парис яра сан зӀе дуй хьуна. Аса яийна, иштта ду, вуьшта ду аьлла, хила дезаш дара иза дуй хьуна. Но цигахь дуй хьуна, цхьацца хӀуманна дисира-кх иза. Но цул тӀаьхьа ас ала гӀертарг хӀун ду, и болх сацийна ца хилар, цунах син, муха ду, надежда олий гӀазкхаша. И дӀаяьлла ца хилар билгало хӀун ю хьуна аьлчи, и вовшах а кхетта, юха цул тӀаьхьа и барт маршо цуьнан цӀе, иза цхьа а хӀума хилла а даже дуй хьуна, массарех иштта вайна бовзуш болу. Францехь, например, сайн йиш йолу меттешхула, гӀалинашхула ара а волуш, со, масалан, Насир, вукхуьнца кхузахь вац, и ван везаш ву иза дуй хьуна, вукху Якъубин вовзуш ву иза, масалан, иштта дуй хьуна, цхьа ша верг цхьа меттах а ваьккхина, вай цхьа кегий, муха ду иза, цхьа активный болуш болу нах ара а бовла, и барт лаха безар, нах кхайкха безар цу барте аьлла, тӀаккха иштта и ойла йолуш вовшахкхийтира. Оццехь 2016, конец 17 год аьлла мегар ду-кх цунах, Клермонтехьа. Иштта аьлла вовшахкхеттира и тоба дуй хьуна. И тоба вовшахкхеттачу хенахь дуй хьуна тхан дог-ойла, дог йовхо эр ду-кх. Всё равно цу хенахь вай вовшахкхетта, вай хилла долу къамел дуй, дуй хьуна. Цунна дог йовхо тхо цхьа долуш ду, дуй. Ахьмад ша муьлххачу хенахь миччахьа вогӀур ву аьлла, кха, волчунах, окху некъан ямарт хилла ца аьлчахьана, ша миччахьа вогӀур ву аьлла. Марто маслаӀат да, хӀа. Аьлла долуш ду аьлла, иштта дуй хьуна тӀаккха вай бисина, хӀинца иштта Идигов агӀор ю, Сараляпов агӀор ю, как бы тӀаккха и Ичкери вовшах кхаьччи, цу хенахь уже Имарат яц дуй хьуна, кха Имарат агӀор дӀаяьлла, тӀаккха и кхо агӀо бай нисина яц, хӀинца Дала мукъалахь цхьа барт хир бац те дуй хьуна, нуссу аьлла, иштта цхьа дӀадолийна болам бара-кх иза, доцца аьлча, оцу тобано дӀаболийна болу болам буй иза. ТӀаккха дуй хьуна, цхьа дуьххьара вай дӀадуьйлалуш хилчи дуй хьуна, делахь, цхьа митинг, цхьа хӀинца 23 февраль цу хенахь и хьахийнарг чу а волуш, короче, йоккха система шуна дагадогӀу хир ду и цу хенахь, цхьа дуккха а кхунна чохь берш цигахь хилла а хир бу соьга хаьттича. ТӀаккха цу юкъа, волчунах и митинг езар вай аьлла, 23 февраля, массо а хӀинца и вай вовшахкхетта болу нах буй, хӀинца тхан принцип ву яра дуй хьуна, шарӀехь ду иза, ахлул хьалли вал Ӏакъди олу-кх дуй хьуна, ну, иза динехь чӀогӀа сильнейший система ю иза, ахлул хьалли вал Ӏакъдис хӀоттош ву паччахь, Ӏедал, любой хӀума цара деш ду. Ну, уьш шайн цхьа шариӀатехь шайн шуруташ долуш дуй, до Ӏелимнаха билгал а даьхна, мила хила везаш ву, мила ву хьакъ ахлул хьалли вал Ӏакъди хила бохуш, билгал бохуш бу и нах буй. Делахь, по этому же принципу цхьа активный болу нах дуй, хӀинца со активный велахь, суна цхьа пхи саг, ялх саг ас аьллачуьнга вогӀу, масалан, дуй. ТӀаккха со санна дуй хьуна 10 активный саг хилча, это значит, уже 50 саг ву бохург ду иза, дац? Иштта, по этому принципу и митинг бакъ вовшах кхийтира дуй, иштта дуй хьуна. Хаза нехан санна йоккха митинг хилира цигахь, дац? ТӀаккха иштта оцу тӀера дӀадуьйладелла, и митинг йича циге, Ахьмад, хьан вар ца хилира моьтту суна цу хенахь циге дуй хьуна, и ду. ХӀунда ца вара? Ас хӀинца хаттар ма дуй, дуй? Хилар, сан цига вар ца хилар, Джамбулат соьга, хӀинца хьо цига вагӀахь, хьо политик хир, хӀара шаьш цхьа иштта дӀаболуш болам бара, иштта хьо цига веача, эггара внимание хьуна тӀе хир ю, цигахь тӀаккха хьуна цхьа политический акция хир ю, хӀара 23-й, 23-гӀа де, хӀара вай дерриге нехан юкъаралла, юкъара де дара, политикаца доьзна а ду. Дика ду тӀаккха. Вовшах кхийта хӀорш гӀийта. Ну, вай вешан агӀор, хӀинца нах бу цига баьхкинаш. Хьо а цига вахана, хӀара а вахана, цига и Сайд Мухьаммад. Массаьрга вай мохь цӀогӀа йогӀучуьнга, вай цига дӀагӀахьара аьлла. И кхайкхам бина цига дӀагӀо. Жалалди, Жалалди. Жалалди веара цига, Жалалди веара. Таипов Муса вара. Таипов Муса вара. Ну, доцца аьлча, парламент агӀор, оцу агӀора официально представительш бара цига. Доцца аьлча дуй хьуна, иштта дуй хьуна, хьан вар нис ца дилира аьлла боху дара сан. Да, да, да. Ну, вай оцу цхьа инкарло йи. Дац, ас и ца боху, ас вообще. Доцца аьлча дуй хьуна, ас ала гӀертарг хӀун ду, иштта лаамца вовшахкхетта ю и барт маршо тоба боху ду сан иза. ТӀаккха и барт маршо тоба иштта оцу цели, доцца аьлча, и хӀинца массара юьйцучул единство цу хенахь дуьйна дӀа ду хӀинца. ХӀинца хӀокху нохчийн маршонан тобано беш бу, цу хенахь дуьйна кхайкхамаш беш, да, цу хенахь Якъуб, и Сайд-Мухьаммад, хӀокху чохь болу дуккха вежарий цу юкъахь боху, хӀокху тобанан юкъахь бу уьш, дац. Цул тӀаьхьа жима иштта цхьацца рицкъанаш хилла, иштта цхьа хӀинца мелла кӀезиг елла и, шорана шен-шен гӀуллакх хилар, вай маьрша нах хиларе тера дуй хьуна. Доцца аьлча дуй хьуна, иштта и болх дӀаболийнера цу хенахь. Юха и болх беш тӀаккха юха, делахь, оцунна юха дӀатӀевоьдуш вукхунна иштта потихоньку дуй хьуна, юкъе разногласиш хьан гучуйийла юьйлали дуй хьуна, тӀаккха цхьа ца кхетамаш хӀинца, ала гӀертарг хӀун ду хӀинца, ас дуьйцуш дерг дац, Ахьмад, лераме хӀокху декъашхой а, что со цхьа агӀо дуй хьуна, оправдать йина важа, и боху дац. Это ошибка все, это наша, да. Это может быть, тхан ошибка хила мега иза, кхетий, что оха нийса некъ ца бина те дуй хьуна. Но со ала гӀертарг хӀун ду, оха хӀуъа нийса динехь, ца динехь, оха и дагӀа тхайн ницкъ кхочург лела а дина, цӀеначу ниятца а лелийна оха. АллахӀана хьалха дала жоп ду тхан цунах дуй. Ну, цунах хилла йолу результат тхан карахь ца хилла, может, тхан къинош бахьана долуш, тхан ошибкаш бахьана долуш хилла иза, да. Ну, хӀара хӀума даим лиъна а ду тхуна, цу тӀе гӀиртина а ду тхо. ТӀаккха цу новкъахь дуй хьуна, конечно, дуй хьуна, цхьа шеко йоцуш, препятствиш уггар хьалха иблис дуьхьал дер ду, хӀунда аьлча иблисан ца деза шина стеган барт дуй хьуна, бусулба стеган, хӀетте-ветте а дац. ТӀаккха оцу иблис лайш меттах бойр бу, хи хир ду, тӀаккха цара дуй хьуна сомнениш, шеконаш дӀа чу туьйсур ю. Иштта и хӀумаш юха дӀадуьйладелира дуй хьуна. Юха тӀаккха бу оцу, может, и по нашей ошибке дац дуй хьуна, может, и, я не знаю, иштта дӀадаха къера доцца аьлча. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, цхьацца цӀераш, дӀааларш, схьааларш, делахь, иштта кху уже диъолгӀа Ӏедал кхолла арабевлла буй, барт маршо дуй хьуна, диъолгӀа Ӏедал кхолла гӀерташ бу, массо а дӀа а баьхна дуй хьуна, хӀара дан гӀерташ, иштта цхьа массо а агӀо, тхан агӀо, тхуна юкъера цхьацца накъош а хьашт доцу дуй хьуна, цхьацца хӀума цара а олуш дуй хьуна, тӀаккха массеран юкъера накъош, масала, Ахьмадера агӀо накъош юкъехь дуй хьуна, тхан агӀо а олуш дуй хьуна, массо а дехьара, сехьара, цхьа иштта цхьа мелла кӀоршаме дели и хьал дуй, и кӀоршаме долуш, хӀинца таханлера, хӀинца цхьа дукха ваха ца вала боху ас дуй хьуна, хӀокху тӀе хьадеана хӀара дац дуй хьуна. Ну, ас и шадерг хӀунда дуьйцуш ду дуй хьуна, юха тӀаккха а тхан ният, валлахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи боху ас тахана а, Ӏедале кхачий а, диъолгӀа Ӏедал дай дуй хьуна, хила ма дац тхан дуй. Я тхуна оцу кхаанна юккъехь дуй хьуна, хӀара саг хьалхаваьлча со тӀаьхьахӀуттур вацарий, хӀара хьалхаваьлча тӀаьхьахӀуттур вац, иза а ма дац тхуна юккъехь хила. Просто барт ца Ӏал юй, и ца хилча дуй хьуна, тхуна цхьа а проблема яц, масалан, Ахьмад цене тхо хир ду, Ахьмади цене тхо дӀагӀур ду аьлчи, довлуш ма дай тхо дуй хьуна, тӀаккха цхьа а проблема йолуш яц, марш догӀийла Ахьмадца аьлла, тӀаккха вукхар аьлла, вукхар. Ну, тхо дӀай дехьа дойлчи а дуй хьуна, и буьсу хӀинца хӀокху чохь боцуш дукха ма бу вай, хӀокху араяц. Хьажал 300 тысяч нах бу вай, да. Вай хӀокху чохь дуй хьуна, 30-на, 100 саг хилийта хӀокху чохь, вай барт а хила, вай ара а дойлчи, и нехан цене барт ца хилахь а дуй хьуна, юха тӀаккха оцу шина саган барт а ца хила, и Лайлатул-Къадр буьйса йицйинарг, то есть, и хьан ма ца ло вайн Дала, иза кхетий шу дуй хьуна, со ала гӀертарг. И ду тхуна лиънарг, массеран а барт бу тхуна лиънарг. ТӀаккха цу юккъе дуй хьуна, юха гой хьуна тӀаккха, иштта и цхьацца хабарш ди, юха оха кхайкхинчуьнга дуй хьуна, оха цхьа мероприятие йо, цхьаъ ца вогӀу, тхо ца вогӀу, и шайна еш ю. Да, тхан агӀор дуй хьуна, масалан, цу хенахь коьртехь Джамбулат вара, Джамбулат дуй хьуна, шен дуй хьуна, цхьацца хӀора сега дуккха хӀума къахьегна а ву иза, дуккха хӀума гина а ву делахь, муха эр ду иза, безгрешный цхьа а вац дуй хьуна. Любой сагера дуьйлуш ду, ошибка, заявлениехь долу. Может, цуьнгара а дийлина уьш, цхьа а шеко йоцуш, соьгара а дийлина, массаьргара делахь а дуй хьуна, со ала, со тен тӀе ван гӀерташ ву хьуна аьлчи, иштта и болх лелочу хенахь, оцу наха лелош берг дуй хьуна, искренне бац аьлла, цӀе тоха мегар дац цхьанне тобанна а боху ас сразу дуй. Бусулба саг вуй, бусулба сагах тешаш хила веза дуй хьуна. Вайс юха а шуна волу цунах ала гӀертарг хӀун ду? И элчи тӀаккха, хӀан, уьш-м дуй хьуна, иштта лелаш бара, шу-м вуьшта лелаш дара аьлла, тӀаккха ДӀадолало и шеконаш вовшийн Дала аятехь дуьйцуш долу, шу вовшийн шеконашка ма эга бохуш долу хӀума. Делахь и кегий нах дуй хьуна бохкуш бу церан гӀуллакхца Дала аьтту, цхьа хӀара ца хаьа царна, цхьа воккхачо жиманиг санна дуй хьуна, чов гӀора кхидара цхьа проблема йолуш хӀума дац суна, масалан, дуй хьуна. Но оцу воккхачо дуй хьуна, хӀокху селхана как раз Ахьмада къамелехь чӀогӀа дика а элира иза дуй хьуна хӀинца. ХӀокху баккхийчара бан безаш болу болх хӀокху кегийчара лелош эхь хета шена элира Ахьмада дуй хьуна. Вай лело безаш бара и болх, хӀунда аьлча баккхийчаьргахь хилла а бу иза даима вай нохчийн къомахь. Воккха саг дуй хьуна, беркат цхьа а шеко а йоцуш, даже хӀу олу цунах, хьадис ду цунах, хӀокху уммат беркат баккхийчаьргахь ду аьлла. Кхечу хьадисехь а аьлла, вайх вац аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна юккъера баккхийчаьрга ларам беш воцург, кегийчарех къинхетам беш воцург дуй. ТӀаккха вайн къоман юккъехь хьадеана ду иза воккханиг даим жимачуьнца къинхетаме а волуш, церан хӀуъа хилчий а дуй хьуна, хаза ала дезачохь нийса дош а олуш дуй, кӀоршамениг дуй хьуна, наоборот дуй хьуна, кӀад а деш дац дуй хьуна, тӀаккха Эрсаби Абу-Бакара, вай вацахь цуьнан дукъ и даима олуш дуй хьуна, доккха дерг жима а деш дуй хьуна, иштта цхьа хӀинца воккха хӀоьттина атмосферехь дуй хьуна, хӀинца ма-дарра боху ас дуй хьуна, воккхачо а дуй хьуна, дац цхьа кӀоршаме а олуш дуй, кхин а кӀоршаме, хьо цхьа вообще дуй хьуна, цхьа сийсаз воккхачу агӀор а олуш дуй, дуй хьуна, оцуьнца, ас вообще боху ас, цхьа определиться. Тхан агӀо, кегийчеран агӀо хир ю иза тоже, тхоьгара ларам ца хилла, ца гина хила там бу, масалан, дуй, долуш долу хӀума. ХӀинца цу хӀуманна а дуй хьуна хӀокхеран нохчийн маршонан тоба пайрах лаьцна ала а лаьа суна, именно оцу баккхийчаьрца долу меттиг чӀогӀа гӀиллакхаца оьздангалла лело хууш бу хӀорш дуй, Дала сий дойла кхеран, хӀокхеран и хӀума подчеркнуть дан а дезаш хьалха белахь а дуй хьуна. Делахь, может, тхуна цхьацца долу меттехь хиъна хир дац иза дуй, тхуна юккъехь бес-бесара барт-маршо обязательно цхьа ойла йолуш болу нах хилла ма ца Ӏай, цу юккъехь разный нах, ойла а йолуш нах вовшахкхетта, делахь цхьа вежарий хилла, иштта дӀадан гӀиртина ду тхо доцца аьлчи. ТӀаккха иштта дуй хьуна, и вовшийн алар тӀе а, цхьа кӀоршаме тӀе дели иза дуй хьуна, оцунах хуьлуш тӀаккха дуй хьуна, хӀинца хӀара тахана хилла долу хьал хилла-кх дуй хьуна. Ай хьал, хӀара хьал хилла вайн хӀинца гой хьуна, шу массо а дуй хьуна, цхьа когаш къамбелла лелаш ма дац и шу а дуй хьуна, массайра сингаттам ма бай иза дуй хьуна. ХӀокху тӀедаьхкина, вай мича тӀедаьхкина, и барт ца хилча, и необходимо хилар тӀедаьхкина-кх вай тахана, дац? ТӀаккха и хила безаш хилча, и барт дуй хьуна, оцу вай хилча дуй хьуна, ткъа и барт гой хьуна, тахана барт-маршо хӀинца хилларш дуй хьуна, иш ас юха ца дуьйцу дуй хьуна. Кхузе, масалан, Джамбулат а ва, дага а дойла, вай даха а деза, кхайкхинчуьнга вай принцип ю дуй хьуна, гӀур ду аьлла дуй хьуна, иштта дага а дойла, ва, валлахӀи, ва лууш ма вара, и гӀерташ ма вара иза дуй хьуна. Даже дуй хьуна ши и титх вояж олу, до беженцы паспорт ду цуьнан дуй хьуна. Иза дуй хьуна, и далийта ша иштта хӀокху хенахь Швеци ваха везаш ву аьлла дуй хьуна, юха и кехат чу а делла, ну и хьа ца даьлла цуьнан, тӀаккха и рисковать дан, эца машенахь гӀерта а гӀиртина иза даже дуй, варта. И веанехь дика дара кхузе дуй хьуна. Тахана вовшах а кхетта цхьаьний дуй хьуна, юьхь дуьхьал хаза дуй хьуна, и йохкуш йолу хен, всё равно кӀад ма дуй, долуш долу хӀума дуй. Ну, и цунна ца нисделла, хӀинца ца нисделлера аьлла, цуьнан дуй хьуна, кха хӀинца всё, Джамбулат ца веана, иза ас пурба ца ло шуна дуй хьуна, вообще ала гӀертарг ву, дехар ду-кх сан дуй хьуна, иза нис ца делла цуьнан вара. Делахь, цо агӀор, цуьнан агӀор дуй хьуна, цо олуш долу хӀуманна сайга хьелуш долу, ткъа хьоьгуш ву со, хьоьгур долуш ву, не то что Ахьмад, вайна юкъахь йолу агӀо, эр дац ас дуй хьуна, шуна юкъахь йолу агӀо. Массо а юкъахь йолу агӀо дуй, Саралаькъов, Идигов агӀо, до, Тумсо агӀо, беда, шадерш цхьа нохчичу, цхьа нохчи ду-кх вай доцца аьлча. Со ала гӀертарг хӀун ду, и кӀоршамал яц, и кӀадал еза вайн цхьа жиммал ала воллу со дац. Къинхетам беза вайн цхьа жиммал вовше дуй. Вовше цхьа жиммал дуй хьуна, масалан, до хавариджи сифат ду иза, саго цхьа жимма къа латадой, всё, кафир ву и, дӀаваккха иза. ДӀаваьлла саг ву иза дуй хьуна. Даже Ӏелимне олуш хӀума хилла, тӀаккха хӀу олу цунах, саг хӀаллакьхилла дӀаваьлла аьлларг вуй дуй хьуна, и ву и саг хӀаллаквинарг боху дуй дац. Саг мел вон чӀогӀа къа чу воьжнехь, мел чӀогӀа цуьнгара гӀалат даьллехь дуй хьуна, и списать вай сихдала ца деза вай, тӀаккха вай барт хир бу. ХӀинца тахана хӀокхехь хаза, алхьамдулиллахӀ, вовшахкхетта вай. Кхана Ӏуьйранна оха муьлхха тобано бен дац, тхо хуьлу, кхечо кхайкхичи, тӀаккха хӀинца иштта хӀун, вай доьлхий нагахь санна ду, хир бу боху иза, и барт. Валлахи, хир бу, хӀинца, масалан, съезд ю 26 ноября, кхайкхина ду хьуна, толамо ду хьуна, комитет. Цара и кхайкхина ах барт маршоно иза поддержать дина. Масалан, и съезд, иштта хӀара санна съезд хиларе сатуьйсуш, кхайкхина ю и съезд. Ну, Абу-Бакрара ду хьуна кхин а хьалхе, харенца иштта всеобщий йоцуш, масалан, Сайд-Мухьаммад сайга телефон хьа а тоьхна, иштта метте вовшах кхетар ду шу, дохка шаьш. Ас ца аьлла Сайд-Мухьаммадага, делахь, Сайд-Мухьаммад, тхо а ма дара и съезде гӀаьржина, аша алхьамдулиллахӀ, еш юй иза ду хьуна, цхьаммо кхин а хьалха а ду хьуна. Дика ду-кх и, цхьаъ а хир ю, кхин цхьаъ а хир ю, кхин цхьаъ а хир ю. Главное, диалог ма ю, главное, вовшах кхетар ду, вовшийн тӀедахар ду, дуй. Ткъа тахана хӀинца иштта хьадаьхкина тхо ду хьуна. Ас, цхьаболчара да, чохь, видео чохь кхечанхьа ду хьуна, иза ду хьуна, тхан съезд ду хьуна, хӀаллакьярхьама йиний, хӀара и цунах воспринимать близко к сердцу не надо это, сан алар дан гу ду, цу юха а цу тӀехула кӀоршаме ца дохуш, разный долуш долу хӀума кӀажий кӀел дӀа а дуьллуш вай, Дала мукъалахь, цига а шу хьадаьхкичахьана, масалан, дац, и барт иштта хир бу аьлла боху ас. Тахана цхьана дийнахь ца хилахь, къарвала ца оьшу, ши куьг охьадахийта ца оьшу боху ас, дац, вай тховса хӀокхахь, ша долу хӀума подписать дина барт хила вай ара ца довлахь, кхана хир бу-кх и, Дала мукъалахь, кхана Ӏийча а хир бу и, вовшийн дог ца дилличахьана. Иштта, хӀун олучунаха, и боху аса, со вахвелла моьтту суна, сан хан тӀехъяьлла моьтту суна. Делахь, суна-м со вахвелла аьлла хета суна. А? Юй? АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха, иштта ду хьуна, призвать, хӀинца, масалан, призыв ву, гӀазкхийн маттахь дешнаш ма алам аьлла, вашас ду хьуна, делахь, юкъе ца иххаш ца долу, иза иштта нисло иза, ас ала гӀертарг хӀун ду, массаьрга а ду-кх сан иза. Дегнаш дац вай, вай вовшийн дегнаш цхьа жима диллина хилар дац ду хьуна. Вовшийн кхайкхинчуьнга даже ду хьуна, даже цхьаболу Ӏелам наха олуш ду, бусулба саг ву шен цхьана тойне хуьйла, я ша ду хьуна, яа хӀумин саг чу кхайкхинчу вахар важиб ду олу дуй. ХӀунда аьлча ду хьуна, иштта бен хуьлуш бац и вовшийн тӀетӀавахар, ций бен хуьлуш бац и барт. Дела аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀаллиг ву цӀа цхьанний сагана ду хьуна, вон халахетар дина дош аьлла вац иза дуй. Иштта дуй, кӀедаллица, марза, даже шен мостагӀчунна дуьхьал хӀума тоьхна саг вийна а вац иза ду хьуна, защищать ца дар доцург дац. Да оццул а ду хьуна, кӀеда, къинхетамца ду хьуна, Дала хӀокху дуьнен чу ваийтина ву иза, и къинхетам вайна а, бусулба нахана юкъа хила безаш, и ца тоьаш берг, и бу аьлла хета суна, дац и. И вовшийн къинхетаме а хилла, вай вовшийн кхайкхинчуьнга даха а доьлхуш вай хилчахьана, Дала мукъалахь, вайн юкъахь барт а бу, хӀунда хӀокху соьл хьалха баккхийчара а ду хьуна, со оццул хьакъ долуш вацахь а ду хьуна, цара бохуш долу хӀума чӀогӀа нийса ду хьуна. Вай барт а цхьа Ӏалашо ма яй вай, например. ВаллахӀи, тахана ду хьуна, цхьа рас аьлла, хӀума а ихкхина ду хьуна, масалан, Ахьмад хуьлу иза, я кхиберш хуьлу иштта ду хьуна, масалан, парламент, я муьлхха а и вай маршонан, тхо, маршонан ойла йолуш волу саг тӀебеана бохаман дӀахӀотта кийча ма ву со, сайга далуш долу, сайн доьналлица цӀена ду хьуна. ВаллахӀи, ву-кх ду хьуна, бен ма дац хьуна, вай иштта хила, и цхьаъ тӀаккха барт бац иза ду хьуна. Тахана со ду хьуна, дикане а кхайкхича, циге а со воьдуш хилча, воне а кхайкхича, воне а со воьдуш хилча ду хьуна, тӀаккха барт хилар дац, и барт бу. Иштта и вай хилчахьана, Дала мукъалахь, вайн юкъахь барт а хир бу, шадерг а хир ду. АллахӀ Дала барт бойла массо а бусулба нахана. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала вай маршонан, вайна езаш йолу пачхьалкхе кхача а дойла вай, Дала мукъалахь. Цхьа шеко а яц сан вай цига кхочург хир ду аьлча. Просто хӀара цхьа зера, цхьа мур бу хӀара тӀебогӀуш. «وتلك الأيام نداولها بين الناس», боху Дала. Иштта цхьа денош хуьйцу ша, боху Дала. Хала денош дохкийта, атта денош дохкийта, иштта агӀор зера доуьйту, вуьшта агӀор зера доуьйту, коьртаниг Дела реза волчу агӀор вай чекхдевлчахьана, Дала мукъалахь, Дала вайна цхьа неӀ йоьллур ю аьлла, цхьа шеко яц сан. Дала тӀаьхье беркате йойла. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ХӀинца а бохуш хьо, хӀинца барт кхойкху, хьо бертахь, барт лохур бу бахахь, хьо бертан ду, хьо охлуна ву бохахь. Тахана вай дӀа а хӀоттина, вай хӀуъа дийцча а ду хьуна, я дехьа яц, я сехьа яц, я первый, второй, третий правительство яц ду хьуна. Тахана оцу пачхьалкхе хила езаш хила кеп йий, хӀума далахь, ца далахь ду хьуна, цхьа обозначить дина ду хьуна, кӀентий, хӀара иштта хир ю шуна аьлла, шайга далург дан гӀерташ, цхьа гуш ду-кх вайна, Ахьмад лакхахь а волуш ду. Кхетий? Кечйина. Цхьа кеп ю-кх хӀара ду хьуна. Ю. Оцу кепехь къахьоьгуш дуккха а нах бу. ТӀаккха оцу цхьана низамца ду хьуна, дӀабохуш бу. ТӀаккха хӀинца ахь вай бертахь хила бохург, оцу низам кӀел доьлхуш дуй вай массо а? ХӀинца и хатта ваьлла йо хатта? Да. То есть хӀинца низамана, муьлхха низамана ду хьуна, массеран барт хилчахь кӀелваккхий реза ву-кх со ду хьуна. ДӀахӀоттийна и дечиг байна яцахь ду хьуна, нагахь санна нехан барт хилахь. Массеран бертахь Ӏаш бу. Массо а, ас ала ма элира, Сайд-Мухьаммад, хӀорш массо а бац ду хьуна. Белхьара, алхьамдулиллахӀ. Церан векалш ма бу кхуза Ӏабаьхкина. Хета хи со, со ала гӀертарг хӀун ду хаьий, Сайд-Мухьаммад, хӀинца хьажал, масалан, ду хьуна, Идигов шен агӀо ю, цуьнан а бу шен нах ду хьуна. Да, кӀезиг белахь, хӀуъа делахь ду хьуна. Масалан, хӀа, парламент агӀо хьалаца ахь ду хьуна, парламент агӀо инзаре дукха ю церан ду хьуна. Масалан, Тумсо болу подписчикаш, масалан, Тумсо поддерживать беш берш дукха ма бу уьш ду хьуна. ТӀаккха тахана ду хьуна, хӀун олу цунах, вай ду хьуна, Ӏад Ӏийчи ду хьуна, цхьа агӀо хьа а лаьцна, и нах все равно совцо безар бу. Боху ду, цхьа барт тӀе бало безар бу ду хьуна. ХӀинца ахь дина долу къамел суна цунна тоам болуш ду хьуна. Кхана хуьйли, лам хуьйли, вайн цхьа хӀуманна тӀехь хьайгара накъосталла эшча, хӀинца вай накъосташа беш болуш балха тӀехь оцу орцахвала кийча ву элира-кх ахь, элира? Цхьа шеко яц. Оцу вайна тоам бу оцу хӀуманна тӀехь, дац? Цхьа а тайпана вай, хьо цуьнца вуй, соьца вуй, тхо ва а вац, уьш бац, тхо а дац, цхьа а вац, хӀара вай, вайна беана болу сингаттам, бала а бу. ХӀара бала а, сингаттам а дӀасалиста, хӀокху тӀехь вайна паргӀат долу агӀон тӀехь къахьега реза ву хьо, вуй? Ва де, Дала мукъ лахь. Ичкери, Ичкери, Ичкери пачхьалкх вара. Вай, ас тӀехь Ичкери ду. ХӀокху муьрехь дуй, тоам болуш ду. И цунна тоьшаллин ас цхьа хӀума эр ду, Ахьмад, со хӀара барт-маршо дуьххьара да, хьалйолалле дуьйна да. Ас хьоьга, хьо куьйга гӀо, цу хенахь дуьйна да, со, Сайд-Мухьаммад, со дагаволуш болу нах дуй хьуна, со обязательно цхьа агӀо лаьцна дуй хьуна, цхьана сагана иштта вац со дуй хьуна. Валлахьи, хӀинца душман, Ӏалман дуй хьуна, вай, вуно дика, сайн баккхий вежарий санна лоруш бу уьш, муьлхха хӀума царех дагавуьйлуш ву со царех дуй. Муьлхха со воьдучу метте царех дагаволу со. ТӀаккха дехьа, масалан, Джамбулат сан воккха волу ваша санна ву суна дуй, хотя вайна юкъахь хӀуъа делахь дуй, цунна а шен кхетам болуш, кхин а долуш, дуккха а хӀума гина а ву, иза а ву. Кхин а массарех дагаволу, массеран а хьаоьцу-кх ас, тӀаккха тахана муьлхха саго оцу нохчийн пачхьалкхе маьрша яккха ниет долуш волу сагана накъост дӀахӀотта хилла, сайн долуш хӀума, со кийча ву боху ас дуьйхьна. И тоам бац, и барт бац иза дуьйхьна. Ну, суна массеран а беза а беза иза барт дуй. Ну, просто дуьйхьна ас кхидӀа хӀинца Сайд-Мухьаммада бохуш долу хӀуманна эр дара ас делахь, эр дара боху ду цхьацца. Предложенеш яра сан дуьйхьна, ну, это хӀинца хӀара меттиг ю аьлла ца хета суна иза. Тахана вай, алхьамдулиллахӀ, йолуш йолу Ӏалашонга вай цхьа хаза хьадохуш ду Делан къинхетамца дуй. ТӀаккха вовшийн иштта цхьа, хӀара иштта дӀа а дахана чекхдаьлла вай, вовшах ма кхеттара, хаза вовшах къаста лаьа суна. Дала тӀаьхье беркате йойла. КъинтӀера а долу. Собар де. Хаттар. Дан йиш йолуш. Буй? Со просто хан хилча. Балордис дуьххьал куьг айван, и воккха ву, цуьнан жоп дала хаттар дара. Даваш, и цхьа хаттар дара, ас валла, со бохула, хала лууш вара цу дона, 13 лош эриче, цхьа сеза гӀуш кхеча. ХӀун Ӏалашо йолуш? ХӀун Ӏалашо йолуш гӀуш кхеча бу? 36-чохьа вовшахтухуша, съезд ю иза, гулам бу-кх иза. Цигахь гулам бина, Ӏалашо цигахь вай нохчийн агӀо цхьа барт буй, и Ӏалашо и ю-кх дуьйхьна. Вовшах а кхетта, барт бина, оцу наха цхьа комитет кхуллийла цара дуй. Масалан, хӀинца правительство цӀарах, парламент цӀарах, вукхеран, цара цхьа комитет кхуллийла, хӀуъа хуьлийла дуьйхьна, цхьа саг, я и комитет хьалха хуьлу, я и саг хуьлу, я, масалан, хӀокхеран барт а хилла, масалан, Ахьмад хьалхавоккхийла цу съездехь, да, всё, Ахьмад, оцу съездо Ахьмад хьалхаваьккхи-кх, масалан, дац дуьйхьна. Всё, дуй хьуна, чекхдаьлла-кх иза, дуй. Иштта оцу Ӏалашонна еш съезд ю. Я, дуй хьуна, цара парламент хьалайоккхийла, я хир йоккхийла, дуй хьуна, дуй, иштта оцу Ӏалашонна ю-кх и ваша. Со кхетарехь. Со иштта аьлла, араваьлла ву-кх цу съездан, дуй. Ца хууш хӀумаш хилийша, май? Ца хууш хӀумаш-м ду. Вай шадерг хуийла дац, дуй хьуна. Володи. Весталахь со. ХӀунда аьлча цигахь хьало, Сайд-Мохьмад. Тхо деш долу къамелий, цара деш долу къамелий латте хи санна разница ю. Цундела бара ас, кхин ма дац. Всё, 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 вай кхаьчна. Интернет хӀу цигахь бу, вай хӀокхуза ван. Цундела ас интернет чохь ца хетарш дукха хуьлу уьш, дуй хьуна, вовшах а кхетта, дуй хьуна, охьа а хиъна, хӀума ца хилча, оцу съезд Ӏалашо и ю-кх, дуй хьуна, нохчийн къоман съезд, оцу нохчийн къомо бина болу харжам бан цига хила йиш йолуш бац, я Джамбулатин ву. Кхайкхам ма дуй. А? Тхо барт маршо поддержать йина ю-кх иза, дуй хьуна. Всё, и тӀаккха цундела хьо хьайн барт маршо цара къамел деш, шайн тулула. ТӀаккха и хьал ду. Вай вешин хаттар дайта, хаттар. ЧӀогӀа Аллах. Хьо хьалха къамел дина, Мухьаммад, са, ахьа вай, хьалха дуьйцуш хезна ду-кх иза. Кхаа декъе Ӏедал декъадер ду, кхо гани декъадер ду. Цхьаъ хила дезаш. ТӀаккха и со, масала, шуьга ладугӀуш, ши-кхо шо хьалха веана, сразу яа ладоьгӀна ас, барт ца бало, цул тӀаьхьа кхо шо даьлла, цул хьалха а вихтина шуьга и барт. Дина агӀо боху ас. Дина Ӏамбан гӀеш дан ду-кх. Дина агӀо хьоьга и барт балуш бацахь, цхьа куьйгаллехь, цхьа корта хила лууш бу уьш, реально бу уьш, шиннех цхьа хӀума ду. ТӀаккха дина агӀо и барт хуьлуш ца хилча, и барт ца хилча, гӀуллакх дӀадоьдуш а ца хилча, цхьа срок ю оцу хӀуманна. Оцу хенахь шарахь бахийтча тоьар ду, кхаа шарахь бахийтча тоьар ду, тӀаккха хуьлуш бацахь цхьаъ юьстах а кхоьссина, хуьлучун бан деза вай аьлча, цхьа а хӀума ду, ограничение. Дела, дика хаттар ду иза, цхьа а шеко йоцуш, всю жизнь, дуй хьуна, барт ца хуьлушехь дац, дуй хьуна, иштта ма дац и хӀума. Делахь, муха ду, хӀинца вай долчу хьолехьа, цхьа хьелаш разный, бусулба динехь муха ду аьлчи, масалан, сан кхетамехь, сайна хууш долу Ӏилманца эр ду, оха чохь дешна нах бу. ТӀаккха хьан ницкъ белахь, дуй хьуна, хьан керахь ницкъ белахь дуй, и кхин йолу тобанаш охьа а таӀийна, дуй хьуна, масалан, я уьш байина, я церан коьртош дехна, дац, хьо хьалха волий, дуй хьуна, вот, тӀаккха и меттехь дан, масалан, один из вариантов и ю. ДӀадоьрзу иза, дац. ТӀаккха, дуй хьуна, хӀинца уже выход ца хилча, хьо кӀел ваха везаш ву, хьо уже хьалхаваьлларг вуй цунна, хӀунда аьлча Ӏад Ӏаш ца хилча, дуй хьуна, я кхеташ ца хилча, кхиа ца хилча. Но тахана вай и лело хьал ма дац и, дуй хьуна, вайниг. Цундела вай я собар цӀена, сайна хеташ дерг бу аса, иштта и, дуй хьуна, вай гой хьуна, и болх бина олу вай, дуй хьуна, хӀинца тахана хьажал, хӀинца дӀадахана хьал кхузехьа, и вовшахкхетарехь, масалан, тхан дахкар ца нисделла, масалан, дуй, дуй хьуна, цхьацца бахьана цӀена. И тхан дахкар ца, уьш кхин бахка гӀерташ бац, я цаьрца, масалан, аса цхьа и кал доккхуш ца бу аса иштта, хьайн дог дерг аьлла хир ду ахь цигахь, Ахьмад, дуй хьуна. Цаьрца кхин вообще барт а хир бац, я лелор бац аьлла, масалан, и элира дац. Ткъа и аьлча гой хьуна тӀаккха тхо а, дуй хьуна, авлияш ма тхо а ма дай, вон нах, дуй хьуна. Кхетий хьо, тӀаккха оха делахь, и бохуш делахь, кхана а оьшуш бац, тӀаккха вай хӀара дан деза, иштта дӀадоьду-кх и тӀаккха, кхетий хьо? А болх ца бинарг хуьлу, вай бехк хуьлу и тӀаккха, и барт ца хилар, кхетий хьо? Ткъа тахана, дуй хьуна, и ца олуш ала гӀерта со, кхета ма кхета шу ас хӀун боху, дуй хьуна. Делахь, масалан, Ахьмад, боху цунах, 70 шарал тӀехваьлла ву хьо, вуй, Ахьмад, дуй хьуна? Не, не добавляй. Да? Делахь, со-м хазахетар бан деза. Ахьмад, къинтӀера валахь, да? Со ала гӀертарг, хьан воккхал подчеркнуть дина хьо, масалан, ден меттана хила везаш ву-кх хьо, дуй хьуна, долуш долу хӀуманна, кхетий хьо, баккхийчеран хьал иштта ду. Делахь, и кегий нах ца баьхкина, дуй хьуна, цхьана хӀуманна ца баьхкина хир бу уьш, да, и хӀума дац, шаьш кхетар ву иштта олу воккхачо, кхетар ву олу, кхин дац хьан шайга хӀума леладо, воккха хиларе тера дац кхин. Валлахи, догӀур доцуш иштта, боху, цхьа хӀума ца нисделла, ца даьхкина. Масалан, и догӀург хилар, хӀинца хьан ма даьхкинийта вай, дац, догӀур ду Дала мукъ лахь хӀокхул тӀаьхьа. Просто и цхьа, и хадош долу хӀума а ца деш вай, дац, саг дӀаваккха а ца гӀерташ. И доцуш, и болх бу-кх бан безаш просто. И ца бина боху аса, например. Хьуна дагадогӀу хӀинца аша хьахийна дерг бахка. Вай и къамел дечу хенахь вай юкъахь элира, вай кхин бахка. Амма вай тӀелаьцна йолу меморандум тӀехь Дала мукъалахь, неӀ жийлан ю, муьлхха а тагана тӀе ван, вовшах тоха, къамел дан вай. ХӀара открытый дуьтуш ду шуна аьлла. ХӀинца а чохь йолуш ю хьуна меморандум. И предложение иштта цхьа къайланча хада ца дира вай аьлла, и аьлла бах ас. И хадина дацара вай. И хадина хиллехьара, хӀинца Ӏуьллу Ӏаш волчу Абу-Бакара, хӀинца хӀара гулам юха цо вовшах тоьхна хир дацара. ХӀунда аьлча Абу-Бакар дакъа оцу маршонан тобанна куьйгалхо ву иза, маршонан тоба. Маршонан тоба. Куьйгалхо ву, делахь сан гӀоьнча ву-кх иза. Цунна тӀедиллина вай ГКД деоккупация, оцу комитет декхарша, сан хьалха, сан гӀоьнча а волуш, организацеш цӀарний болх бар, юкъаметтиг лахар, и ду-кх цуьнан коьрта дерг, ахь цунна тӀаьхьа долуш долу. Дела, диллина ду шуна, Дала. Дуьххьара аьлла дешнаш бен ма Да, ас ма боху, хьо ма да, и аьлча догӀуна, со дӀадаьлла аьлла, тӀаккха тхо хьажа ма ца гӀо тӀаккха. Шора шайга ца дуьйцу. Всё, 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 бехк ма била. Абдулхамид, хьо вистхила? Вистхила шора. Да, ваха иса, Абдулхамид. Ахьмад ша ма-аллара дуьйхьна, вайна юкъахь маслахьат доцуш хӀума ма ца го шуна, соьгара ца гой? Ца го, да. Да, вай ас муьлххачу хенахь дуьйхьна, миччахь дуьйхьна, со дӀа а вогӀур ву, сайга долуш долу. Со кхин оццул чӀогӀа Сайд-Мухьаммад сан хьо охлу бартан аьлла, иштта элира дуьйхьна, со гӀийла бахьанаш доцу аьлча, ас лелор ду аьлла боху ас, дуй. Амма цундела хӀокхахь дерг, алхьамдулиллахӀ, маслахьат хилла, цо ахь сагатдан оьшуш дац хьуна аьлла боху ас, Абдулхьамид, Дала мукъалахь, дуй. Вай долчу агӀор, дуй. Амма со ала гӀертарг хӀун ду, цига дуьйхьна, дӀавеача дуьйхьна, хьажал, и цара дуьйхьна, оцунна еш ю хӀинца ахь бохуш дерг, гой хьуна дуьйхьна, оцунна еш ю аьлла. Цхьа а цига ваха а ца оьцуш, Ӏад ийчина, тхо кхузе ца даха, оха ма ас, масалан, дуьйхьна, аша еш ерг дуьйхьна, оцунна еш ю, со ца ваха алар санна хӀума ду иза, аьлла хета суна боху ас. Тахана дуьйхьна, хьажал, масалан, хӀокху чохь дуьйхьна, иза Шамилс ма-аллара дуьйхьна, хӀора а дуьйхьна, эца хьалхаваьллачо шен болх дӀалелийчхьана бохуш, Ӏад ийча дуьйхьна, дӀанислур дац иза боху ас. Вай ара а дой, къомо дӀанисдан деза и хьал боху ас просто. ТӀаккха къам хилча дуьйхьна, масалан, хӀокхе дӀа а дахана, масалан, боху ас хӀокхара, хьажал дуьйхьна, тхуна хӀара а хета, хӀара а хета, вай цхьа къам ма дай вай дуьйхьна. Цигахь, масалан, хьабаьхкинарш дуьйхьна, церан цхьа превосходство йолуш а дуьйхьна, иштта ма дац и вай боху, и аьлла гӀерташ ву кхин со. ДӀанисдан деза аьлла боху ас, ара а дойла вай. ДӀанисдичхьана, дӀанисдур долуш хӀума ду аьлла боху ас. Аса цунна боху ду ас. А вуьшта дуьйхьна, хӀуъа делахь, цо съездах хӀуъа хилахь, муха хилахь дуьйхьна, вайна юкъахь мостагӀалла хила йиш йолуш дац, Дала мукъалахь, и ца хилийта дуьйхьна, тхан сайга долуш долу бахьанаш лело дагахь ву, цхьанне юкъахь боху ас, нохчашна юкъахь, иншааллахӀ, да, и аьлла боху ас, масалан. ЯгӀарчул съезд оргкомитет декъан юкъахь вуй? Ву. ТӀаккха сути дела хаттар ду. Цигахь хоржу харж, цхьа харж даш ду кхой, мисал, дуй? Цо хӀуманна еш ю. Цуьнан официально цӀе бухур ю хаьржинчун. Цо бебег хӀун болх бу? Именно внешней политикица болх бу, хӀун шу. Цигахь хоржунерг а дуй хьуна, со хетамехь, цигахь хоржунерг цхьа саг вац, дуй, цигахь хоржунерг а дуй хьуна, общий, хӀара къоман гулам хуьлий цигахь, цигахь цхьа 10-20 саг веана, 30-40 саг ву, цига хӀума хир долуш дац, цунах съезд хир йолуш яц, и дӀадер долуш хӀума ду. Цо ша Джамбулатца а ма-аллара, и къоман тӀаккха, къоман къам кийча дац тӀаккха дуй хьуна, цхьана юкъахь ша ма-дарра хӀума Ӏаддита деза боху цо, например. Кхетий хьо? Цигахь санна, масала, хӀокхара, и массанхьа нах баьхкина ду, теттина дуй, эзар, масалан, я ах эзар саг веана. Оцу къомо ду, тӀаккха къомо бохуш дерг ца дича, демократи иштта еш, цу къомо лууш дерг хила дезаш дац, масалан. Масалан, например, боху, со хӀокху чохь 100 саг гулвелла дуй хьуна, цу чу дуй хьуна, 500 саг гулвелла дац. Аша цхьа, хӀокху чохь вай цхьа проголосовать дина, цара дина тӀаккха. ХӀу, и хьалха даккха деза, оцу нахана лууш дерг хьалха даккха деза, я кӀезигчара дина голосование эр ду, вай хьалха иштта цхьа принцип ю хӀокху дуьнен чохь лелаш. Система хьакхалуш ду, хьажа. Аьлла боху аса, да, вопрос. Касается чего? Нагахь санна, вай цхьа бохуш болу ши гулам буй, цхьа къастуш дерг хӀун ду хьаьжжина ца луш ду, цхьа сайн хаттар дела бахьана. Хаттар, къастар, хаттар муьлха. И мел йоккха тоба елахь а тахана, нагахь санна, вай буьйцуш берг, вешан пачхьалкх, вешан къоман кхолла нах доьзна и хӀума делахь а, тахана вешан низам дуьйцуш дерг и делахь а, цигахь а, не всегда большинство право или же меньшинство. Конечно, конечно. Иза вайна хууш ма дуй, да? Цундела вай дуьйцуш дерг хӀун ду хьаьжжина хир ду-кх вай цигахь, деккинца дӀахӀоттош долу хьал, хаттар муьлха ду хьаьжжина. Ну, вай цу тӀехь къамелаш дийр ду, вай суна хьахетарехь, хӀинца оцу Сайд-Ахьмадина, вай, нет, вай хьайн вистхила цкъа соьга хьаьжча, хӀинца оцу Сайд-Ахьмадига вай кхин дан хаттарш ду аьлла ца хетара суна, сайга долчу декъана бан, ас хӀунда аьлча цо шен позици цо вайна хьайовзийтина, ша маслаӀате хилар, вай тӀехь лелош долчу хӀуманна тӀехь ша нийса чекхвала гӀерташ хилар, кхидӀа вай цунах доьзна доцу вопрос. Ло, ло, вопрос, ло. Хьо. Вай вешин догӀуна, вай бина болуш болу бартаца и хаттар долчун и хаттар дойтур ду аьлла, иштта дина сацам бу вай. ХӀинца оцу вай вешин догӀуна хаттар бен, Сайд-Ахьмадига хьайга далахь. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Хаттар аьлча, цхьа жимма дина долу къамелана, сан кхетаге ду аса. Со волчунна, мичахь лелаш, къам аьлла, аса хӀун бохуш ду. Я гуламаш мел хуьлу, и дӀа мел болу, нахана юкъахь ладугӀуш, кхин ма ладоьгӀуш кхузахь воцуш. Цхьа хӀума буй вай, хӀуманна сагатдеш, тахана дуккха а кегий нах бу, цӀахь бу, кхузахь бу, нах, и хабарш хезаш бу. ХӀинца вай дуьйцуш болу барт аьлча, хӀинца Страсбургехь хилла иза барт аьлча, хӀинца кхузахь хилла, гӀуллакхаш кӀел а дитина нах хьа ма бехкиний кхузахь. Гавак хир ву аьлла, хьадеъна, дац сатуьйсуш цу хӀуманна, массо а цхьаьна хилийта бара. ТӀаккха хӀинца 26-чу октябрехь юха а Францехь хир ю аьлча. Ноябрь. А, ноябрехь. ТӀаккха тхан сатийсам хӀун бара тахана вай кхузахь цхьа барт а хилла. Юха вай цига дӀа а дахана, цигахь кхин а барт хилла. Иштта ойла йолуш дара кху бакъдерг аьлча, догӀучу хенахь цу хӀуманна сатуьйсуш. Делахь хӀинца юха цигахь гулам хир бу аьлча, цхьа жимма вайна юкъахь юха а цхьа оьгӀазалла, цхьа сихдалар, иштта и хӀума юха а гича, юха а дегнаш ду, мел дегнаш ду и хӀума. ТӀаккха и 26-чу ноябрехь цигахь хилча, и гулам хилча, вай шадерш тахана кхузахь барт бинчу дӀа а дахана цигахь, хӀун ду хьажа ма йиш йолуш дуй вай цигахь? Цара хӀун дийр ду, хӀун хир ду, вай цига дахча, цара бина болу, оцу, цара цхьа кхин верг хоржехь, цара цхьа нийса цара цхьа решени ца йохьа, и тӀелаца йиш ма дац и вай. Даха йиш ю вай цигахь. И вай юкъера къийсамаш дӀабалийта, хила-кх вай, цкъа ма вовшахкхийта-кх вай, иштта ца хуьлу, тӀаккха хӀинца тахана юха а яра хир бу, тахана цигахь вайл дукха лош вовшахкхийта. Юха иза сеза дӀаэр ю, вай юха а сатуьйсуш Делан. Хьо тхайн Бельги дӀа ву, уьш Норвеги дӀа ву. Делахь цхьа хӀума ца хир цунах, юха иштта. ДӀадуьсур ду кхер. Иштта даха йиш йолуш дуй вай, цхьаьний дӀадаха йиш юй вай? Вай дистхила иштта ца цхьана, хуьйцур ду вай иштта. Дистхила цигахь, со цига вистхуьлуш вац, ара а ваьлла, милли дӀаву. Масалан, цара бехкаш. Хьакхайбин цара бехкаш. Иштта бехкаш. Ну, кхузахь ма буй цхьа бехкаш, вай ма ца бой иштта. Масалан, вистхила ву, вист ца хуьлуш. Нах, харцо, масалан, хьаэша сат, масалан, Дала аятехь ду йогӀуна: «ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا», боху Дала, масалан. Цхьана къомах цхьа саг ца везар бахьана долуш, я цхьаъ везар бахьана, оза безам бай, харц ма хилалаш боху. Масалан, со вац, Дала мукъалахь, я вай сан вежарий бац, сан чу а дан ду аьлла ца хета суна дуьхьал. Цхьа оза безам тӀехула я, я дуьхьал цхьа саг ца везар бахьана долуш. Харцо дезаш дац, я тӀехӀуьттур долуш дац. Нийсо миччахь ялахь, нийсо еза вайн дуьхьал, нийса дерг беза вайн. ТӀаккха вай къоман воккха хилча, Вай къам хилча дон, вай решать, цхьана, масалан, цхьа Ахьмадс дан дезаш ма дац и вай, я цхьа Джамбулас дан дезаш дац, я цхьа Саралепус, вай къам ма ду, аренца. База сан гӀуллакх ма ду оха юкъахь, сан гӀуллакх хӀун ду, со Ичкери, со воцунах вахархо хеташ, и Ичкери еза а езаш, саг суна ца езахь, хӀинца а цӀа вахана, эца наха деш дерг, цхьа кӀезиг-мезиг, цхьа видеош ца йохуш даже, да, сайн барт Ӏан йиш йолуш ву со, дуй, масалан, карор ду-кх суна дан бахьана, дуй. Ну, и езар бахьана долуш, и марш сайн дин бахьана долуш, дуй, лелаш ву со. ТӀаккха сан цӀарах лелаш болу нах бац, цара цхьа дан лаьа хи суна, кхетий хьо, всю жизнь аша хӀинца хӀокху хьаюьйцучу проблемаш яц, дӀо 10 бер дӀадаьккхиний, 100 дӀадаьккхиний, зуда дӀаяханий, схьаяханий, хӀокхехь, масалан, массеран а хир бу вай. Масалан, сан да къанвелла кхузахь, сан нана а ю, масалан, уьш кхузахь бала а белла, уьш юха цӀа бахьа хезча, суна цӀа ваха лаарх, суна а, кхетий, вай массарна луург ду-кх иза. ТӀаккха вай массеран а, муха ду, вложение ю-кх гӀуллакх юкъахь, кхетий хьо, сан как, масалан, цхьа крупный бизнес-проект хилча дуьйхьна, хьан цу юкъахь 100 тысяч ахча делахь, хьо Ӏийр ма вацара, охьа а хиъна дац, оцо шена луург дуьйцуш, вукхо шена луург дуьйцуш, кхетий хьо, ара а ваьлла, хьайн ахчанах жоп доьхур дара дуьйхьна. Иштта вложение, вай йоьшург кхин бесценный хӀума ма ю дуьйхьна, вай йоьшург, вай дахар хан ма ю вай йоьшург, валлахӀи, дуй, цхьа де бесценный ма ду цунах, эцалуш яц иза, дац дуьйхьна. ТӀаккха цундела дуьйхьна, цунна бохург ду сан вай, вай Ӏад Ӏай, вай Ӏад Ӏийша, дӀаяьккхина окхара юьйцург дош яц, вукхара юьйцург ду. ХӀун дан йиш йолуш ма ду вай дуьйхьна, нийсавелла, масалан, Ахьмадин харцо юьйцуш елахь, и ца йийцийта йиш йолуш ду-кх вай, масалан, дац, я кхечунна юьйцуш елахь, ца йийцийта йиш йолуш ду вай. Ну, вай ца дича ца долу-кх иза аьлла боху аса. Ца дахь иштта дӀаийр ду-кх вай, юха а тӀаккха, ишо Ахьмад боху, эццехь и бийр бу, 26-го, да, юха къонуле кхечахь кхин бийр бу, иштта. Две минуты. Хьажал хӀинца, вайна гуш дерг дац хӀинца, цунах закон 37-го олу цунах, хьайн шина бӀаьрган генарг бен ма дийца олу, да? 37-й год. Хаьа шуна, хӀун год дара. ТӀаккха тахана вайна хьагуш конкретно взрослые, зрелые, шайн дагахь образованные люди садятся с журналистом какого-то государства и говорят: «Моя позиция такая, я вижу это так». Это зрелое суждение, да? То есть это, ну, никуда ему от этого не деться. Вот возьми, вот, пожалуйста, да? Тахана из Анзор ву, из Джамбулат ву, тахана они не просто высказывают свою позицию, они не просто, во-первых, у них нет второй программы, то есть альтернативной, существующей той программы, за которой стоим мы все. Вай массо а ду, она оцан, ох, хӀинца. Да, реза долуш ду, она вай цӀий, вай са, вай Ӏалашо, вай хьежам иза бен бац. И бу. Эти люди садятся и говорят: «Да здесь три правительства, там это, там вот это, там вот это, тут это». А кому это на руку? Это на руку нашим врагам, которые захотели бы с нами заключить какой-то договор, или что-то сделать, или что-то сделать. А с кем? С кем нам говорить? И там они тянут время, опираясь вот на вот эти вот вымыслы какие-то, что есть какое-то ещё правительство. Это ещё. Это цхьаъ ду. Фатхьи, Дала гечдойла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Фатхьи волчу ши тӀемало веана. ДагавогӀу шуна Фатхьи? Я, ша ду, иштта Фатхьи ду, хӀара ду, хӀара ду. Я, Фатхьи ду, хӀара ду. Хьажа, хьуна хӀара гӀуллакх хуьлийла лаьа, я хьайга хӀора хуьлийла лаьа? Вай массарна а тахана гуш дерг хӀун ду? Мы видим людей, которые шайга хӀора и хуьлийла лууш. В таком случае, где они 20 лет были, когда мы как кролики пахали здесь? Просто. Сайнан, хьо воккха, ас ма аллара, баккхийчу, вай буьйцуш болу баккхийчарах ву. Вот шен догӀу 70 масийтта. А, дуй? 70 масийтта, ас ала гӀерта, хӀун дара хьуна, Сайнан, ахьа, аьлча дуй хьуна, масалан, воккханиг исправлять вара, сан бакъо яцахь, хьайн ца аьлча ца волу со, ахь, цхьа иштта боху цара, вуьшта боху цара, оцо деш ду хӀара вайн юккъара бохам боху аса. Сан хьоьга дика а ма алой иза, хьоьх товш а ду иза, хӀунда аьлча воккха волу дела, ахь хаза олуш ду, хьуна товш а ду воккхачуьнгахь аьлла боху аса. ШозлагӀа ала гӀертарг хӀун ду со хьажал, оцу чохь хӀинца ахь боху, цара иштта заявлять деш ма дай иза, вайн тӀе гуш ма дай иза боху. Хьажал, со ас идея ас еш йолу посыл. Оцу чохь олуш долу хӀуманна цхьа вовше вахьа а хиъна, хӀинца хӀокху маршонан тобано аьлларг и ма ду кхуза вай хьа а даьккхина, вовше гуш ца аьлла долу хӀума нийса кхетам бу вай боху вай, дац? Масалан, ас хьуна масал далор ду хьуна, Сайд-Мухьаммад, хьажал, ахь, масалан, хьалха аьлла долу ду хьуна, оцу даха, хьажал, ахь юха объяснение ма йилий цунах, нийса ца кхетта соьх аьлла. Ну, хьан дашах массо а муха кхетта, нам нафиг независимость не нужна была аьлча ду хьуна, къинтӀера довла ас иштта процитировать дарна, что это ты, хьуна вообще ца эца аьлла. Ну, ахь айхьа ма аьлла, ахь хьала а гӀаьттина, иштта нийса ца кхетта. Цундела иза хӀинца гой хьуна, хьуна, хьайна оправдание йина, кхечарна а е боху аса-м, дац ду хьуна. Может, нийса ца кхетта ду хьуна. Цо муха боху, хӀинца царна через себя боккъала деза те, Дела Ӏедал. ТӀаккха иза ма олий, Ахьмад, ма олий, иштта кхетий шу ду хьуна. Вукхунна а олу, хьанна а олу иза. Они только через себя хотят. Дуй, дуй. ТӀаккха и ярлык ма яй вай боху аса. Здесь очень жёсткая разница. И варит, а? Аса цхьа къовса валархьама ца боху, аса. Не, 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 со кхета. Просто. Сайд-Мухьаммад, шен долу де иштта дӀадолуш ду, цунна кхеттарш деш. Цундела со ма деш. Дала аьлла, хӀума ма дац хаттарш, дала аьлла. Хаттар дийр ду аьлла ду вай, со ма деш. Плюс Ахьмаде кхин ду кхин ду шуна. Вай нохчийн къам ду. Оцу къомаца цхьаьна дагавуьйлуш, цаьрца цхьаьнакхетар долуш, тхуна массо меттехь лелаш долу Дала мукъ лахь, тхуна. Нохчий чохь болу нохчий барий, бала а луш, хало а луш, кийрахь дегнаш а луш, тхуна. Цаьрца леррина цхьаьнакхетар деш, схьабаьхкина. Нохчийн къомо хӀун боху аьлча, и вай мохк маьрша баьлча. Во главе вуй ваций, да, да. Иза дац, дац. Представляешь организацию, иза дац, дац. Любой человек ша къахьоьгур дара, и вовшах тухуш ду, на къоман юкъа муьлхха а стаг вуй. Ограничение жуьйциг. Ограничение. Суна хӀинца точно хӀинца хатта ца хаьттича ца хаьа, суна точно. Аса шу шайн юкъа, ба аса, шайн юкъа къамел хилла дац шу, дац? Члены оргкомитета, вы эту тему не обсуждали. Не, цхьа ограничение ши суна даг ца до. А маса стаг ву шу? Цхьа 15 стаг ву, точно, со точно ала ца хаьа. А? Я бакъо ю. Бакъо ю. Ажал и жоп юха цхьа хӀума ала, Абдулхьамид, ма аллара, Якъуб Ахьмудчун жоп дан. Хьажа, хӀокху бусалба динехь пайхамар, алейхиссалам, хьан хьадисехь аьлла: «Унсур ахака золиман ав мазлуман». Хьайн вешин гӀо дойла ахьа, ша зулам деш велахь, шена зулам хуьлуш велахь, гӀо де боху хьайн вешин. ТӀаккха хаьттина: «Я Расулаллах, зулам воцунах, шена хуьлучунах гӀо дийр дара, цунна тӀе а хӀоьттина. А дечунна хӀун гӀо дан деза?» аьлча, тӀаккха зулам деш верг ца хуьлу аьлча, и куьйга тӀера цунна саца а дай ду, зулам сацаде боху. Нагахь санна и бохург хӀун ду? ХӀинца со кхуза веана, масала, Ахьмадца ду хьуна цхьа зулам я правительство хӀокхара цӀарах цхьа деш хилча, ас сайн луъург ала йиш йолуш ма ву со, вац ду, и сацо тӀаьхьа ду суна иза, кхетий хьо, амр бил маъруф, нахью анил мункар ду хьуна. ТӀаккха барт-маршонна деш делахь, ахь, масала, да, собар де, сан ваша, иштта принцип тӀехь хила деза вай. Вай ца хуьлий, тӀаккха вукху хьадисехь деана долу, хӀара уммат сравнить ма дини, пайхамарца хӀордкеман цӀене ши ярус йолуш дуй. ТӀехула а нах бу, бухула а нах бу. ТӀаккха оцу бухара нахана шайн хи хьаэца, тӀехула нах дӀасахьа а тоьттуш, и хи хьа а оьцуш ду, хьийзабо цара. ТӀаккха цара ойла йо, делахь и нах хьийзочу лоху Ӏуьрг даккхий вай вешан, сразу хи хьаоьцур ду вай аьлла. ТӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам, оцу лахарчаьрга Ӏуьрг доккхуьйтий нагахь санна, уьш ша берш буху гӀур бу. И принцип ю кхунна, оцу шина саге дов далара, шадерг иштта ма догӀу уммате, дуй? Ткъа цундела, ну, и зулам кӀоршаме агӀо саца ца ло-кх вай. Масалан, Ахьмадан ницкъ а болуш, вай цӀахь долуш, хӀокхо дуй хьуна, давай цхьа шен отряд дӀа а яхийтина, совцош белхьара, я оцу агӀор, я и бан ма бац, цундела цхьа маслахьате и лоьху вай дуй хьуна, до конца дуй. И боху. Сатуьйсу. Сатуьйсу, сатуьйсу. Ваха. Хаттар, декъа догӀуна, хаттар догӀуна, ша дискусси ца еш, хьайн цу стаге долу хаттар дуй, иза дехьа цуьнга. Ша шина дашца хьайна ала хеташ долуш долу. Хаттар ю, вайна. Кхин а совнах деш. Вистхиларш. ТӀаьхьа вистхилийта ду. ТӀаьхьа ма ду вай, хана ду де. Ша цо динчу къамелан гондахь дерг, и Сайд-Ахьмад тахана хӀокху вай ваша ма ву, дӀа а хӀоьттина, вайн жоп луш ву иза. Цо шен долуш долчу хӀуманах вайна шайн Дала белла кхетамца жоп лур ду цо. Цуьнга хатта йиш ю вай. И хаттийта массо а хӀуманна кийча а волуш веана ву шуна. Вай хаттаршна хаттар ю вайна. ТӀаккха бусалба нохчо хилча, вайна цхьа паргӀато а езаш, маршо а езаш, пачхьалкхо а езаш хилча, тахана вайна цхьа пайде берг ала гӀерташ. Тахана Франция а бу, Италия, Германия бохуш яц вай. Цигахь дона, тахана барт-маршо, и хӀурмат чуьра дона, нохчийн пачхьалкх маршо а. Франция а хилча, Германия а хилча, кхечохь а хилча, цигахь Ӏаш болу вайн нохчашца Ӏуналла деш, Ӏалаш а беш, кхиа а беш дона, тоба хилча, вайна пайде мел ду. Шарахь шозза, кхозза, доьазза дона воша а хилча, кхузигахь Делан, кхидолу пачхьалкхехь, масала дона, хӀара а ду, хӀара хьал ду, хӀара а ду, цхьа кхиамаш хӀара а бу дона ду. Ткъа тахана вайна эшаш яц, барт-маршо эшаш яц, Ставрополь эшаш бац, Иллигор эшаш бац, цхьа кхидӀа мел бац вайна эшаш бац. Вайна эшаш ду цхьа тоба яр. Цхьа тоба ю вайна эшаш, да, дӀаяхийта цӀераш долу. И цхьана тоба дона, белгал а ваьккхина, стаг чохь массара а кхин хьа а кхайкхина, белгал а ваьккхина, дона, аса тоба дӀадахана деза вай. Барт-маршо бохуш ву яр, Максим. Тахана барт-маршо бохуш, Идигорна, Саравакорна, кхечарна тӀе хьан дезар нах? Тхо хьокху тобанна, кхечу тобанна. Хьан дезар аша лелош дерг хӀун ду? Шу хьакхайкхинчу бу бохуш бац шу, дӀакхайкхинчу шу бохуш бац шу. И главное, луьйш бу шу дона, шуна хӀун деза шу, хӀун еза шу, хьан тӀе аьлла дона, бан безаш бу боху, кхара бу кхара бахеш дона. А вайна хӀуманаш эшаш дац, вайна эшаш хьакхо дера. Дуй. Иза, хӀума дац. Иза дона, Сайд-Ахьмад, шен общий къамел ду цуьнан иза дона. Шен вес хила, ва, аьлларг, подписываюсь под каждым словом. О, ас хьан тоба. И дукха вайн лууш дерг. И дӀаяккха, и барт-маршо дӀаоьшур ма яц иза, дона, цуьнан цӀе хилар, хилар дац, вай цхьаъ хилча ду, ахь бохург ду-кх и шадерг. Ахь бохуш долу, оцунна тӀе а вахана, и алар, и аьлла, валлахӀи, хьо кхин шо дуй, барт-маршо ю, и бохуш тхайн дагахь дац, может, дика дуй, вон дуй, это уже не нам, Аллах судить дийр ду тӀаккха. Тхайн далуш дерг, иштта ахь бохуш дерг дешна ду тхан дац, тхайн дагахь дац. А может, это нийса ца хила мега, валлаху аӀлам. Шина дашца хӀинца дискусси ца еш, стаге хьайн долу хаттар хатта. Дика ду. Яра тӀехьара вай ваша цхьаммо хаттар дира, тхуна и дуьззина жоп суна хьа ца хилар, цунна чаккхе дезара суна. Иза, ахь эха дуьйцуш ду, иза барт бан безаш хилар, оцу барт ца хиларо хуьлуш долу эшам, дукха чӀогӀа хаза хилча ладийгӀа ас. ХӀинццалц дӀавахьаш волу Мухьаммад, хьо оцу телевизор чохь волуш, хӀокхул адекватный вуй ца хаьара суна, тӀаккха хьадуьйцуш дерш уьш чӀогӀа даккхий мехала луш, хьадийш, айхьаш, хьадагардеш, нахана юкъахь лелаш хилла. ЗӀе ю-кх и хӀуттучо. ХӀинца, массо а муьлха шо дара, ахьа дуьххьал Ахьмадан и къамел хьахийна хьо кийча хилла де, Хьо маслаӀат лохур вара, я муьлха шо дара, дагадогӀур вара? 14, 2014. 2014. Оцу хенахь дуьйса, таханлерчу кхаччалца ша къамел мосазза до. Шайна къинтӀера довла, ша къинтӀера ваьлча, хӀара меттиг еза шуна, йоьлуш ю шуна, бохуш, ша маслаӀате кийча кхин цо хӀун дан деза? Кхин иштта жӀов еттар ца Ӏаш, кувал охьаетташ хьош ву иза, хӀотта хаттар, баьхкина бина ас, ма. Вайша дукхах дерш хьо чохь тӀамах чекхдевлла, жима хало ю-кх вай дахь, хӀокху тӀаьхьа жима хало лара. Хьажа, хаттар. Хан, вай хан яц, вай дискуссеш еш. Хаттар. Я, йолуш ю вай. Дика дискуссия, хаттар. Хаттар дича, цуьнан къамелаца. Хаттар. ХӀинца и эшам, хӀинца барт ца хилар ахь хуьлуш бу эшам ахь хьабийцар, и эшам хӀара Ахьмад бахьана долуш хуьлуш ма баций, Ас аьлла ма ца аьлла. Ца аьлла, вот и хуьлуш болу эшам, вуьжна нах барте ца бохуш хилар, оцунна хӀун до вай? Хенахь бехк. И чӀогӀа ас цу хенахь жоп ца делла. Сайн кхетамехь дерг ду ас, дуй хьуна. Не, иштта дицар вай, бехке ас сайн къамелехь суна сахьта аьлла дац, дуй хьуна, цхьаьна ши саг просто даже ший нийсонна тӀехь велахь, ну, шен дов а даьлла, ас тӀедолий, и вайн, и нийса бакъ дац иза. Амма Ахьмад боху, дуй хьуна, и цхьа саг даим барте гӀерташ волуш, важа вохуш вацахь, и вохуш верг, оцу къоман цӀена духи и коьрта болу барт а дуй. И ца вохуш верг, осудить ван везаш ву цу къомо тӀаккха дуй. Хетий хьо? Масалан, Ахьмадс ван везаш вац иза дуй хьуна. Или вукхо, хӀокхеран хила ма ца хилли, и барт шайн вовшийн юкъахь кхеран хила а ца хилла, арадовла ма дай вай ду. Кхеран хилча ма, алхьамдулиллахӀ, вай чекхдовлуш дара. ТӀаккха вай, къам дуй, нохчийн къам дуй хьуна хӀинца. Масалан, ахь боху гой хьуна, Ахьмадс дуй хьуна, оццул къахьоьгуш яц. Вукхо боху, вукхо оццул къахьоьгуш яц. И вай дуй и тӀаккха дуй хьуна? Вай вовшах а кхетта дуй хьуна, и харц верг сацо веза просто дуй, дӀа а аьлла, да? Хьенех, хьо харц ву, тхуна хӀара нийса ву, хьо харц ву, хӀокхул тӀехь ахь тхан цӀарах къамел дойла тхуна ца лаьа дуй хьуна. Дайчарахь дуьйса и кхин мел хан еза вай, дӀа а аьлла. ТӀаккха, ну, аса боху хьаьгга долу, къа дуьйцу хьоьга, цу тӀехь ду хӀинца, тахана хӀокхара шайн къа хьаьгга. Наха муьлхха иттан нах бу хӀокху чохь. Оцу хӀора стеган хьалагӀаьттина муьлххачу стага дехар дан, я цуьнга догӀна, Дела дӀадо хьайна тӀебеар болуш болчу некъа тӀехь чекхвала, иза Сайд-Ахьмада боху. И ду иза. Тахана Ахьмад хьавеана, и важа нах ца баьхкина, масалан, цу нахе хӀокху тӀеман векалш хила болуш болчу наха дӀаала деза цаьрга. Деза, и боху ас, хьавеана, вай цунах дӀаала деза. ДӀаала деза, хӀора мо бакъ волчуьнга хьо бакъ ву ала деза, харц волчуьнга харц ву ала деза. Ца деза, иза тахана хӀокху чуьра хӀора тӀе а дуьйлуш даха ца деза. Ша оцу хӀуманна цхьа комитет кхоьллина, я догӀна оцу нехан цӀарах дӀаала деза оцу нахе и хӀума. Барт бан гӀертачара ала ма деза, иза цуьнан и ца веана. Сайд-Мохьмад, цхьа хаттар дан мегар ду? Сайд-Мохьмад, доктор, хаттар дукха ловца. Шу оццул адекватный дуй ца хаар боху ахь. Ас цундела хӀокхара иза вовшах цунна ма бай дуй. Иза хьо юьхь-дуьхьал вахьа хиъна деш долу къамел санна дац дуй хьуна. Ахь YouTube чохь дуй, цу чохь гина. Вай низамех бухуш ду, низамех ваханарг ас чаймал вохуьйтур ву иза. Хьахийта чаймал лаьцна ду вай. Валлахь, шуьгара дийца суна хӀума ду шу. Валлахь, Дело ду, со шул а ду, шуьга просто векал вара бахьана дӀаваьлла. Элхаш боккъала цхьа нехан сий тӀе а ца хиъча, шайн долуш долу хаттар дуй, муьлхха а хаттар, хила ма дезара, иза стаге догӀна, хаттар догӀна, дичахьний, Дала мукъ лахь, Анзор, ахь хаттар деза. Салам алейкум. Салам алейкум. Сан хаттар да, маслахьат юкъа дезаш ма шина агӀор, маслахьат деш а цхьа хьал хӀотта дезаш ду, дуй, масала. Тахана вай Абу-Бакара иза хьакхойкхучу хенахь, Предварительно хӀара дуьйцур ду, хӀара дуьйцур ду, хӀара дуьйцур ду аьлла, хӀиттина цхьа условиш йоцуш хьакхайкхина бу кхузахь. Цундела хӀинца оцу беш болуш болу Джамбулата а, вуьш цуьнца декъахь болуш, беш болуш болу дела, оцу гуламанна нагахь санна кхузара доьхна адам цига даийта лууш делахь, кхунах тӀаьхьалон маслахьат хилийта делахь, маслахьат хилча доьхна цуьнан вайн цхьа толам хир бу аьлла хетахь а, и шаьш доьхна окончательно тӀекхача гӀерташ волуш волу Ӏалашонна доьхна хӀиттина долуш, заявить дина долуш Ӏалашо и, и цунах юха баха, юха довла аьлла. Ала йиш ю, чтобы благоприятная обстановка создать де, доьхна нах бохуш ду. Тахана дӀакхайкхина Ӏалашо а йолуш, дӀакхайкхина, конечно, Ӏалашо а йолуш, юханех цу тӀе доьхна нах буьйла аьлча, масала, со цига муха вац, со цхьана тобанан цӀарах веана вац, со сайн цӀарах веана ву, лоьмий тхойшиъ и доьхна, иштта цхьаьний веана ву, цундела бахьана со гуш. ЧӀогӀа дика, джазакаллаху хайран, нийса боху, цхьа а гӀур вац доьхна, хьуна уже цхьа окончательный доьхна, цхьа цель хӀоттийна долуш доьхна, естественно, хӀума ду, цхьа а гӀур вац, цхьанний шен вахта Ӏуллур дац, цхьанний шен юьхь йохо луур дац, шен накъостий йохо луур дац доьхна, и ма дай вай хӀокху тӀехь шадерг а доьхна. И хила ца деза боху вай, ян доьхна. Дера, цхьа а шеко яц, дӀадаккха, саг ца вогӀуш долу нохчийн къоман хӀума делахь доьхна, массо а цига вогӀу агӀо хила езаш ю-кх иза доьхна. Тахана кхуза Абу-Бакарара хӀоттийна ахьа ма-аллара, делахь цхьаболчарна, хӀетте а доьхна, хетта кхузахь дерг, кхетий хьо доьхна, цхьа, масалан, Ахьмаз бин Белхи хила мегий, кхин мегий, хӀинца оцу YouTube чохь иштта хӀунда хеталуш ду? Потому что суна и хета а, ца хета а, ас и хӀумаш тӀе ца лоцу, хӀунда аьлча, «Инна баъда занни исм» боху дела, Дала доьхна, цхьайолу хетарш къа ду иза, дуй. «Инна занна ла югӀни минал хьакъи шайъа». Хетарш цхьа а нийсонах хӀума доцу дела цига, со ваочу, хьан веана, со и хьан веана, тӀаккха и доций суна карийна доьхна, суна иштта хаа а хаьара, суна бакъдерг цхьана Сайд-Мухьаммада дина долу тоьшалла тоьаш ду суна доьхна. ТӀаккха иштта хуьлу аьлла боху ас, дац иза доьхна, оцу YouTube чохь кхечанхьа, тӀаккха ахьа боху долу хӀума цхьа а шеко йоцуш, иштта дан йиш йолуш, дан дезаш а ду-кх и, массеран маслахьат ма дай и доьхна. Тахана съезд вовшах а тоьхна, масалан, некъ доьхна, шен сторонникаш, масалан, эр ду-кх вай, Джамбулатца вовшах а тоьхна, хьан аьлча и оха эр ду-кх вай. Вовшах а тоьхна, всё, тхо Ӏедал ду баха доьхна, иза нийсо ма яц, суна и нийса ца хета, масалан, ас шуьга дӀабоху хӀокху хьалха, дуй. Цхьаммо ас сайн сторонникаш вовшах а тоьхна, догӀа дац, со байна Ӏедал дац доьхна, со Ӏедал ду баха, суна нийса ца хета, со цу тӀехьа а вац, ас их емал ду, харц а ду ас. Ӏедал бовза, цхьа шорта. ТӀаьххьара ду, тӀаьххьара ахь хаттар дича, и Сайд-Ахьмад паргӀат хир ву, цул тӀаьхьа вай хан ма ю, Не, ас хӀума, ас цундела просто шуьга дойчу хаттар дан лераш вара, ахь цуьнга хаттар лехканчул тӀаьхьа Сайд-Ахьмад догӀна паргӀат хир вара, ахь ЛадогӀалаш цхьа минота. Сайд-Ахьмад, ахьа вайшимма къамел ду, ас хӀинца хаттар дар бахьана, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀинца ахь сайн цхьа произвести впечатление ю, дуьххьара важа кхаьччахьана дуьйна дӀа, хьо маслахьате хетта суна, хьо гӀуллакхна цхьа цӀена дагах араваьлла лела аьлла, лелаш ву аьлла хетта суна, вайн юкъа цул тӀаьхьа хӀуъу дезна, хӀуъу лер. ХӀинца а сайн оцу ойлан тӀера ца вогӀу гӀерташ хоьттуш ду хьуна сан хаттар. Сан хаттар хӀун ду? Ахь хьайн къамелехь дӀаволуш а элира, хӀетахь дуьйна дӀа чӀагӀо йира ахь. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, тхан цхьа а тайпана я Ӏедале даккха, я Ӏедал хьадаккха, я саметан кхин таг ботто, я Ӏалашо йолуш лелла а ма дацара шу, дуьйна делла а ма дацара шу. Иштта дарий ахь? Да, шеко яц. Ахь хӀинца сан хаттар тен тӀехь. ХӀинца тахана и гуллуш болу нах, и съезд объявить дина болу нах, цара, церан Ӏалашо, цара шайн хьа ма йовзийтиний, ахь хьайн къамелехь дира иза, цхьа комитет хоржийла, я таг хоржийла, цхьа даг хаьржина, хӀокху къоман цӀарах къамелаш дан, цхьа тоба билгалъяккха Ӏалашо йолуш, дӀа вовшах тухуш гулам бу и аьлла. ТӀаккха сан хаттар, хӀинца шу 14-гӀачу шарахь дуьйна дӀа ахь йина йолу чӀагӀо тӀехь, ойла шу оцу тӀехь хилла ца хилла, хӀинца и шу ойла хийцаялар хӀун бахьана ду, муьлха открывшиеся обстоятельства принудили вас принять участие в создании ещё одной структуры власти, которая будет говорить от имени чеченского народа. ЧӀогӀа дика, и гӀолацунах. Вот оцу ойлан тӀера хӀинца вай дойла дац, ну, Ӏедалиг, масалан, дуьйна, со гӀерташ вац, хӀунда ас барт маршо позици кхузахь Ӏедал дуьйна, вай пачхьалкхе яц, хӀума дац дуьйна, бохуш иштта цхьа хьа ма даьхкиний, тӀаккха Ӏедал, тхо Ӏедале даккха тхо муха гӀерта дуьйна. Но къомо, нагахь санна къом дуй, къомо ара а даьлла цига, оцу съезде хьа а даьлла, цу къомо хӀоттийна долу харжам буй, и бу-кх вайн лууш берг. Цара дуьйна хьа а баьхкина, Ахьмад дуй хьуна, масала, хӀокху чохь дукхахберш дӀа а баьхкина, цара олу, Ахьмад байна вайн хьалха хила хьакъ долуш стаг вац, вай цунна тӀаьхьа дӀадаха деза олий дуй хьуна, вай цу тӀехь ду. Цхьа а шеко йоцуш. ХӀунда ду ас Ӏабдул-Хьамидига а аьлла, масалан дуй хьуна, шарӀехь ду и масал, хьажахьа, дӀо дуй хьуна, марха, пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и марха лоцучу хенахь хьайн бутт гича лаца а лаца, гича даста а даста аьлла. Ца гинехь, 30 де дузийта аьлла. Ӏелам наха хӀун боху? Хьуна цхьана махкахь дуй хьуна марха лоцуш бутт а гина, хьайн я воучу гина хьуна, всё, Аллахьан гергахь хьо марха лаца тӀехь ду хьуна, дуй, ваджиб ду хьуна, фарз ду хьуна. Амма хьо цхьана махка дӀакхаьчча, оцу махкахь наха цу дийнахь лоцуш дац, царна ца гина иза, дуй. Цу нахаца лаца боху, то есть нахаца хила, наха хӀума дуй. И ца хилча тӀаккха, массо а нехан и ца хилча, иштта хӀара дуьсу аьлла боху аса хӀара хӀума дуй. ХӀара дуьсу хӀара вайн юкъахь, хӀара дуьсу хӀара юкъахь тӀаккха. Ибрахим, тӀаьхьара дарий. ТӀаккха, юха, вежарий, хӀинца тӀаккха хӀинца чекх волуш, хӀинца и хаттар, хьуна кхачам хилийла аса аьлча, суна ца хаьа. Суна кхачам ца хилла, суна деш со Ӏад. Хилий, тӀаккха. Кхачам. Ала, может, ас. Дискуссия хилла. Кхачам ца хилла, хӀун бахьана хӀоьттина хӀинца, юха бахьана. ХӀинца и йоӀалгӀа тоба кхолла. Цу тӀе ойла шу яха, цигахь дакъа лаца, и йоӀалгӀа тоба кхуллуш болчу нахана тӀе а тойжу. Царна юкъа а дахана, церан декъашхой а хилла, и хӀума хӀинца тахана хӀунда хӀоьттина хьал, оцунна хӀунда тойжу? ЙоӀалгӀа тоба, и цигахь просто йоӀалгӀа тоба кхуллуш ю аьлча, ма дуй хьуна, со цига гӀур а вац. ЙоӀалгӀа, и ас ма боху, со Ӏалашо цигахь. Ас кхотта хилча, и тӀе кхуллуш йоӀалгӀа ца вай? Наоборот, хьажал, Ахьмад, цигахь ца кхетам хӀун буй вай? И нах вовшах кхетта дуй хьуна, и наоборот, и кхуьй, йиъ, пхиъ елахь, и тоба дӀа а яьккхина, цхьаъ бен ца хилийта, и ю Ӏалашо цу съезде. И Ӏалашо цуьнан кхочуш хуьлуш яцахь, цига дан хӀума а дац. И ша Джамбулатца аьлла дац. И хуьлуш дац и цигахь. Цигахь дан хӀума а дац. ХӀинца масех ала, цхьа ши дош дара сан. Ас ва, хӀетте-ветте цхьа барт аьлла, аса къамел дӀа а долийна, хӀара чӀогӀа хаза маслахьат ю, хӀокхара вежарш вовшах ма ду, хьадохуш ду, кхин дӀа а суна дӀадахар лаьа хӀара. ХӀокхунах ас пурба ца ло шуна, вай я дац дуй хьуна цхьа шеконаш а вовшах ю, дац. Хара ду. И бохо ду, и Дала мукъ лахь, Дала тӀаьхье беркат йойла. Шуна Со хӀокху скажем, Вежарий, цхьа ши дош эр дара ас хӀинца Сайд-Ахьмада аьлла долу хӀуманца, иштта хьайца со хьийзи, Сайд-Ахьмад, Дела реза хуьлда хьуна, иштта со собарца чекх кхайкхира дуьйна, алхьамдулиллахӀ, вай массо а вежарий дуьйна, вай иштта хила везаш ду, вай кхин тӀехь а дӀахьуш. ТӀаккха хӀинца Ахьмада делла долу хаттар царниг ду, сайниг а доьзна, тӀаккха Анзорса делла хаттар, и цхьа дакъа дара цунна дуьйна, Ахьмадса кхин а эла, тӀаккха кхин а сайниг муха дара иза хаттарца. Масала, и ду, 2017-чу шарахь ду иза. Вай Страсбургехь цхьа кхайкхам бина, шадолу адам тӀекхулло аьлла дера, иштта барт маршонна эцу хенахь. Ткъа иза тӀегуллучу хенахь, юха цигахь юкъадехкина цхьацца программа, регламент ду, иза белхан цигахь кечбина белхана, билггал даьккхина дара, легитимный аьлла, и дош царна, масала, правительство, идиговскийнаш, парламент, ваша сарралехониг аьлла, тӀаккха цига цхьа а ца веара цига, хӀокху ца даьккхира цига, вуьш ца баьккхира цига, амма цигахь цхьа кехат кечдина, иза кехат бахьана долуш кечдина долу, цунах хӀун вуьйлуьйту ца дина, масала, вай ца кхетам кхин кӀоргбелла, цо делари, масала, генпрокуратура, иза хьехош долу хӀуманаш царна дӀадахара иза. Цундела и ша иза и регламент, иза, масала, легитимность, и къасто бохуш долу, и неӀарш хьайиллинчу метте, и хьайоьллуш ю цхьамма, цу юкъа вай доьлхийла яц, паччахьалкх бух ларбеш болу нах бу уьш. ТӀаккха иза вай ваьш шеконаш хӀиттар дара, и болх дара, иза шуьга довзийтина а дара, аьлла а дара, массо а агӀо вай къийса а делла вай конференцеш яц кхаьчча. Иза таханлерчу дийнахьа, иза ду вай, хӀинца юха а вай вежарша массаьрга сагатдеш дерг. Ша хьакхайкхош цхьа хӀума и толам аьлла, тоба хьажал, иза барт маршоно ассоциация чеченцев кхоьллина, иза тоже юкъа валани хӀинца толам кхоьллина. Ну, и, масала, источник цхьана бухте, цхьана орам тӀера, иштта разветвленеш юьллуш дӀайоьдуш ду иза тхо. Очевидно хӀумаш ду, сайн дӀа ма ду, вежарий, массарна вай ма дуьххьара де ма дац, балха лелаш а дац тхо. ТӀаккха къийсамехь лаьтташ ду вай, кхидерг ду вай, сайн политтехнологиш йовза вай. Цу юкъара некъаш а дойзу, цхьа жима тӀам ду. И таханлераш, и дӀа цундела, и цхьа жимма иштта дахлийша, кхетийта боху ас ду, олуш долу кхетийта ма дезий вай, догӀана вовший. ТӀаккха хӀинца эцо кхайкхийна долу эца толам аьлла, и 26-гӀа де билгалдаьккхина ду, и 26-гӀа де билгалдаьккха, царна шена цхьа мелла иза вопрос ду, хӀоттаделла ду хьуна. ТӀаккха иза дика ду, иза хьайн гергахь кхетам белар вай цунна, амма вайн дагадогӀу 26-гӀа ноябрь Жовхар воху де дара, иза билгалдаьккхина ду, вай мостагӀаш. И чӀогӀа ассоциацеш ю, эца балха царна политтехнологи ю хьуна, Сайдам. ТӀаккха и шолгӀаниг вай эца хӀумаш царна хьадогӀуш долу. И кхайкхийна цхьа программа уже мелла билгалъяьккхина а йолуш. Эца программе царна хӀинца, Сайдам, ахь беш волу хаза маслаӀате къамел хезаш ду вайн. Хьо оргкомитет декъаш волан дела, эца оргкомитето нагахь санна айша иштта билгалъяьккхина йолу. И цигахь и программа ю уже цхьа озвучить йиниг, муьлхачу кепара йинехь, кхеттехь, ца кхеттехь, нийса боху. Но вайн массарна хеззиг хӀун ду, хӀинца Ахьмада делла ду хаттарна а жоп делли, и шадерриг а долуш цхьаъ цигахь билгал. Юха а хӀара барт чалкхе бухха, вай хьабохьуш болу, эца тӀера дӀадолу агӀо ю вай цигахь билгал йоккхуш, хӀинца вай лардеш хьадогӀуш долу. ХӀума дуй, цхьа банановый республика, цхьа банановый хӀумаш дуй, вай реформаш яй, вай йиш ю боху, но бух тӀера вай цхьа а хӀума хайда а деш, вай хьадаьхьа, вай хадийтина ма бац хӀинццалц. Баций, муха хӀуъа дийцинехь, мел чӀогӀа хадийта гӀиртинехь, 2007 годехь ца хадийтара вай иза. Йита ма йитара вай, муха агӀо шадерриг а дика ца нисделлехь а вай ду, эца буххо вай меттиг ца битинерехь а, форс-мажорная ситуация шерх вай нисделлаш ду. ТӀаккха цундела, иза хьо оргкомитет декъаш волан дела, и вай цига кхойкхуш долан дела, цунах вайн беркат хир дарий теша, сатесса а вай долан дела, хӀинца масала, ма-аллара, ша болу кӀентий кхуза хьабахка йиш ца хилла вай, кехат ца хилла, Туркойн махкахь бу вай, кхечанхьа Украинехь бу вай вежарий, шорта бу. ТӀаккха эца и регламент ю, иза билгалдаьккхина долу хӀумаш тӀера, цу тӀера и цхьацца ду, и хӀумаш ду, иш вай хийца йиш хир ярий теша боху дона со. Цу тӀехь озвучить динарш, и программа, иза Якъубс аьлла долу хӀума дара, иза оргкомитет юкъа нах бахийтар агӀо, царна кхузара делегировать дар вай. Масала, вай барт хилахь, кхана лама вай цхьана ши дийнахь, кхин цхьана дийнахь ма ду вай. Дала мукъ лахь, болх бан. Цу тӀехь вай, масала, болх бан меттиг вайна цхьа маслаӀате, цхьа барт хир болчу агӀо вай дӀабахьа некъ бан, цхьа некъ баккхи вай. Иштта хӀинца ахь хӀинца озвучить дина долу хӀума царна вай некъ хедош ду, и хадийна бу-кх иза, Сайдам. Цигахь и хӀун ду, и хадош берг, юха билгалдаккха, оцу оргкомитето муьлххачун тӀе хадош берг. ХӀинца Ахьмада делла долу хаттар дара, ну, деллига вай цигахь кхин Четвёртый правительство. Кхин правительство елахь иза, тӀаккха бух бу иза. Масала, Сайдахьмада, Жамбулате вукхара дагавер ма ву. Чохь хир долу къамелан. Цунна иштта и ЧӀогӀа дика дийцина, Ӏелим-паша, ас ма-аллара, нийса доцуш дерг дац оцу иза тӀехь. Дагавала, болх бан, и хӀума дезаш ду, арадолуш ду-кх вай, и дан йиш йолуш ду, дийр долуш ду-кх вай, вай дан. И вопрос а бари, актуальный, къамел далле, хӀинца хӀара вопрос закрыть де вай, вистхила мегар, сан 2 минута вистхила мегар далле, хӀунда аьлча, хӀинца ас вистхила хӀунда догӀу аьлча, сан вистхила декхар долу дела. ХӀинца со я лаам бу аьлла хуьлуш вац, я сан декхар ду хӀинца хӀокху хӀоьттина долчу хьолехь, хӀокху деш долчу вай хӀинца дӀахьош долу къамел хьокъехь, сан вистхила декхар ду, хӀунда аьлча со хӀокху цхьа политический долчу хьолана и жоп луш ву аьлла, и жоьпалла сайна тӀе а лаьцна. 15 шо ду со хьалхаш. 15, 16 шо ду. Йоккха хан ю. ТӀаккха Вай а тахана гуламе, вай цига гӀур ду, да, со цига гӀур ву, вац, ас цига аьлла, со муьлхха гуламе вогӀур ву, со хир ву. Но это не означает, да, аса цхьа вай пачхьалкхан низам дохош долчу хӀуманна тӀехь ас дакъа лоцур ду бохург дац иза, я ас цу юкъахь дакъа лаца аьлла кхайкхам бина бу бохург дац иза. И хӀун ду? Вай конституци ца юьйцу, вай тӀом баьллачул тӀаьхьа вай арадаьккхина закон ду, подписать дина указ ду президента. И муьлхарг ду оцу вай указо хӀун боху? Нагахь санна тахана, вай тахана хӀокху меттехь, хӀокху маьрша пачхьалкхашкахь дӀахӀиттина, вай харжамаш бан дуьйлалуш делахь, вай вешан пачхьалкхан низам тӀера духуш ду. ТӀаккха вайна тӀехь бина болу харжам буй, 2003 году референдум йина, Кадыров тхан паччахь ву, Дала делла ваийтина а ву аьлла, и охьахаийна цхьа къам ма дуй вай цигахь. Тахана къоман цӀарах, ас юха а боху, ас гуттар а бахар а баьхна. Къоман цӀарах, дерриге а нохчийн къоман цӀарах къамел дан йиш йолуш хӀокху дуьненна тӀехь цхьа стаг вац. ХӀун вац баьхна? Ас со вац. Со эмир вац, со султан вац, со падишах вац. Ас тахана ларбеш берг, хӀокху вай накъосташца вай хьабахьаш берг, хӀокху вешан пачхьалкхан бух бу. ТӀаккха юха а боху вай, Дала мукъалахь вай маслаӀате а ду, вай маслаӀат дан реза а ду. Вай и бух ловзабойтур буй? Валлахи, биллахи, таллахи ловзабойтур бац цхьана а стаге. Гуламаш а бан мегар ду шуна, вовшахтеттала а мегар ду. Дала мукъалахь, суна шуьгара кхин белахь, хӀокху вай маршонна новкъахь къахьоьгуш болчу нахана, суна а, вай накъосташна а шуьгара вошалла а оьшу, йишалла а оьшу, накъосталла а оьшу. Тхо галдовллехь, хӀокху хьабахьаш болчу некъа тӀехь, тхо нисдар а оьшу, тхуна хьехар дар а оьшу. Тхо ца хила йиш йоцуш, дан йиш йоцуш долу тхо деш делахь, тхуна критика яр а оьшу. Харц дуьйцуш верг сацаве алар а оьшу, цу тӀе тидам байтар алар а оьшу. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай нийят цӀена ду шуна, тахана вайгахь дарж дац, вайгахь ницкъ а дац, вайгахь долу рицкъ а, ницкъ а, хӀокху вай тахана хьан арабаьккхина болу некъаца вай идея ю. Со ас вахча элира, ша закаевец вац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, со а вац закаевец. ИншааллахӀ, Дала. Суна шуьгара оьшуш долу накъосталла тен оьшуш ду. ХӀара идея ю, вай пачхьалкх хила езар, оцунна тӀехь лаьтташ ду вай, я дац вай? Вешан пачхьалкх паргӀатъяккхаралле, кхетамца, ойланца, вешан долуш долчу хӀуманца оцу тӀехь къахьега гӀерташ ду вай, я дац вай? И делахь, хӀара идея вай тахана хьаяхьаш ю. Вай парламент ю. Цхьана а тайпана ас цкъа а вай парламент яц ца аьлла, я хӀинца а ца бо. И парламент, и депутаташ белахь парламент ю. ХӀинца и цхьа депутат кхузахь ву вай, кхиберш вайна гуш бац, да? Цхьацца нах дӀасакъайлабойла бу уьш. Вай, в любом случае, вай парламент ю боху. Президиум Идигов, президиум йолуш ю вай. Цхьа а тайпана сацарца, я къовсамца, я леларца, я доьхарца, цхьана тайпана, тхо цхьана меттехь чучча а дахана, хӀокху вай лелаш болчу новкъана, балхана вай хӀинца новкъарло яц. Я новкъарло яц. Тахана тхо цхьана кхаа декъе декъа а делла, эскарш тӀаьхьа а иттина, и вай мохк, я къам цхьа хӀума уьш вай тӀам тӀе дуьйруш делахьара, тӀаккха дерриге дуьне ара а баьлла, я маслаӀат дан дезара, я харц болчунна дуьхьал а бовла, и харц йолу бакъ волчунна тӀаьхьа а хӀоьттина, я и тоба эша, я бусалба нах ма ду вай, дуй? И дан дезара вай. Тахана вай хьал и дац. Тахана вайга вешан пачхьалкх тӀера дӀадовла бахар, и вай къоман деш зулам ду. Вай къомана, вай маршонна новкъана деш къола ду иза. Кхеташ деш ду иза, ца кхеташ деш ду иза. Цунна, суна долчунна, суна цхьа а башхалла яц цунна. И кхета а кхеташ деш делахь, и ямартло ю, и кхета а ца кхеташ и деш делахь, оьрсийн цхьа выражение ю, Ӏабдрахьман, полезные идиоты олуш дац? Полезные идиоты. И хӀунда ду? Кхеташ деш делахь, ца кхеташ делахь, мы льём на мельницу, вешан мостагӀчунна луур доккхуш ду-кх вай. Кадыров ву, вай пачхьалкх яц, Ӏедал дац, вай легитимный дац. Путин ву, иза а дац, важа а дац, важа а дац, вай дан а дац бохуш Ӏаш. ТӀаккха тахана, хӀинца юха а хӀара массо хӀунда даьккхина тахана? ХӀинццалца и йоӀал тоба кхалла а ца кхуллуш, Ӏийна болу нах цхьа цӀормах тӀаьхьа а тесна. ХӀинца, хӀара ду вай хӀинца деш дерг аьлла, тахана хӀунда бевлла ара? Тахана хӀунда бевлла, тахана хӀунда кхуллуш ду иза? Кхо шо хьалха а ца кхоьллина, диъ шо хьалха а ца кхоьллина. Тахана договор о мире, вай подписать дина долу договор о мире, ООН сайт тӀехь лаьтташ ду, ингалс матта а даьккхина. Тахана вайга дӀатаса бохуш дерг, хӀара вай истори ю, 30 шер чохь. Вай цӀий а Ӏенош, вай лар а бина, хӀокху вешан пачхьалкх болу хӀара мах бу-кх вайга тахана охьабилла бохуш дерг, общественная организация кхоьллина. ТӀаккха вай цунна реза хила, вай съезде а гӀур ду, вай гуламе а гӀур ду. Вайн и тӀелоцур ду я дац? Лоцур дац. Аса, аша деш Къуръан-нур а вайн гинчу дикачу а, вочу хӀуманна. Валлахи, биллахи, таллахи, лоцур дац. ХӀунда аьлча и ас тӀелацахь, я ас и шуьга тӀелаца алахь, ас еш ерг ямартло ю. ТӀаккха хӀара тахана лууш, ца лууш, хӀара соьга лууш кхаьчча я ца кхаьчча, и хууш нах бу кху чохь. Тахана дийна а болуш Ӏаш нах бу. И Ӏаш волу депутат ву, и хьуьлла Ӏаш волу Якъуб ву, который тӀеман цӀарах, тӀемалойн цӀарах, хьайн Делахь, пайхамар дахь, хьайн цӀахь тӀе ца лацахь, хӀара цо кара хьан сан коча а доьллина, цул тӀаьхьа соьца лелаш йолу манипуляцеш, ас уьш чекх ца йовлийтина, хӀинцачул тӀаьхьа йовлийтар яц. Ас дӀавер ву баьхна, ас дарс дӀалаца а баьхна, ас дӀавалийта а баьхна, ас тахана боху шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, цхьана хорш даллалц, суна чохь са а долуш, со новкъара юхавер волуш вац. Шу хилахь, суна накъостий ду шуна шу. Шу хилахь, суна шу эша а оьшу, шуьгара накъостал а оьшу. Ну, ца хилахь, дан хӀума дац, хӀара тахана болуш болчу ницкъ царний болх Далла тӀе а биллина дӀагӀертар ду-кх вай, иншааллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. Хов. Ха, со ара цхьа хӀу олу цунах, сан доклад яц шуна, извини, просто хӀара тема закрыть яц дина, вай хаттарш деш, аша деллачу хаттаршна жоп дала. Доклад хир йолуш ю шуна. Дискутировать. Просто цхьа хаттар. Ахьмад, элира, масалан, важа дерг, дискуссия ца хилийта, Ӏад со дуьйна аз. ХӀинца Идиговга хьайн ала хӀума дац, церан президиум ю боху ахь, элира. Вукхеран ду, парламент ю элира. Уьш хьайн новкъа яц боху ахь, боху. Вай новкъа яц. Вай новкъа яц, тӀаккха цара беш болу болх хьайн мегаш бу боху ахь, боху. Цхьа а проблема яц. Масалан, Идиговс шен представитель хӀоттийна, Украинехь долу. Ну, цо объявить дина, сразу важа дӀа ма велира. Ну, а сам как бы. Да, да. От этого исходя было. То есть, если эти политические группы, что он, хьо нелегитимный ву ма боху цара, масалан, заявить доху цара, всё равно пускай они боху, а тахьин цхьа какая-то, например, бохам, ца боху, это, он, цхьа, претендовать на власть и так далее. Но я гипотетически боху, барт маршоно боху, тӀаккха тахана, масалан, боху, я. Вот мы легитимная власть только, он, и Украинехь представитель, вот, но хьоьга оха хӀума ца боху, тхан чисто заявление шу оха, тхуна Ахьмад нелегитимный хета, парламент хета, как и они. Хьуна уьш новкъа баций, а? Да, да. Тхо дуй хьуна, новкъа дуй хьуна тӀаккха. Оха, масалан, барт маршоно иза боху тхо лелор бу. Вот парламент вукхара санна. ХӀунда аьлча шуна юкъахь разница хуьй? Вукхара шайн нохчийн пачхьалкхан парламент ю шаьш боху. Вукхара шаьш нохчийн пачхьалкхан президиум правительства ю боху. Цара хӀокху тахана вай маршонан новкъахь вай хьабеана болу некъа, вай пачхьалкхан и хилар цара шеконна хӀоттош дац. А аша тахана шаьш общественная организация ю, къоман цӀарах къамел дан тхо цхьаъ и бен, кхин векалш дац аьлча, аша шеконна хӀотт. Суна схьаэта эл дац. Ас гипотетический вопрос задать, ас гипотетический. Не, ещё вайн там, Ичкери. А цул совгӀата, хӀинца аш дуьйцуш дерг, хӀинца вайн юкъахь болу цакхетам, цакхетам болу дуьненан юкъахь бажар хӀун бахьана ду? Сайдан, хьоьга ала аса? ХӀунда бу? И вообще хӀунда доладелла? Вай хазнаш дийца вай дуккха, алхьамдулиллахӀ, вай дийца дуккха, кхидӀа а дуьйцур ду вай. ХӀара вайна юкъе даьлла долу хӀума, хӀара стенна даьлла, хӀунда даьлла хӀара юкъе? Аша шу тоба ду, шу хьалхаваьлла волчу стага охьа а хиъна, на весь мир правительство яц, парламент яц, президиум яц. Тхан пачхьалкхан къоман цӀарах тахана къамел дан йиш йолуш цхьа а легитимный структура яц хӀокху дуьнен тӀехь аьлла. Аша и охьадиллича бен шуна тӀе терго яхийтина яц. И вай цул тӀаьхьа хилла ду вай, дан вай юкъе мел даьлла долу цакхетам болуш долу хӀума, вай юкъахь йолу вас чов оцу хӀумано йина ю. Вай цул хьалха аша хӀуъу аьлча цкъа а, Сайдан, хьоьга хӀума аьлла а вац, я Жамбулатига хӀума аьлла а вац. Вай аьлларг ма ца аьлла, аша вай Ӏедал дац, вай пачхьалкх яц. Аша дуьйцуш дерг Путинс хьалха озвучить дина, цул тӀаьхьа Кадыровс озвучить дина иза. ТӀаккха третий Жамбулат ву иза аьлла. Шу цӀарах аьлла цо и маршонан тобанца дац. Вот и юкъ суна вай тӀелоцуш доцург и ду. А цул тӀаьхьа кхидӀа дерг дуй, абсолютно организацеш хила йиш ю, политический организацеш хила йиш ю, ассоциацеш хила йиш ю, цхьа а тайпана цу тӀехь проблема яц. Ну, тӀекхочуш йиш йоцуш дерг, аша, аса, хьай, хьо метте чохь когаш йоцуш, куьйгаш йоцуш, вовшахкхетта Ӏаш цхьа телхаш ма ю вай тахана дуьйцуш дийнахь. Оха новкъахь хӀара вешан ницкъ массо а дӀа. Вай хӀинца тахана вешан дахар 35 лет жизни новкъахь дӀаделла. ТӀаккха тахана хӀара да а дац, хилла а дац, хӀинца тхо толам кхолла а доккху, тхо общественная организация кхолла а доккху, тхой бен къоман а, пачхьалкхан а цӀарах дан къамел дац бохуш болу нах муьлш бу? Зуламхой. Иштта ца боху. Цундела вай кхета. Ас со цхьа минутка, ас цундела ас вай вовшах кхетар дац, ца боху, вай дийцинарг, айхьа дийцинарг, гой хьуна, айхьа дийцинарг, хӀинца маршонан тобо, ас деш дерг хӀара ма ду, хӀинца гой хьуна, цара и боху, боху ахь дуй хьуна. Ахьа хӀинца аьлла ду, дуккха а хӀумангахьа, ас боху хьоьга дуй хьуна, тоьшалла деш, дац хьуна иштта дуй хьуна. Цхьа Ичкери бух тӀера дӀавала гӀерташ хилча, ас элира-кх дуй хьуна, ас шадерг лела а хӀунда ду вообще боху дара. Цундела и цхьа дийца йиш юй те и боху вай, цхьа кӀоршаме а ца дуьйцуш, хуьлий, Ахьмад, дуй хьуна, хӀара шу гой хьуна ара а бойла, хӀара а ду, важа а боцуш дац цхьа. Паччахь яц.